חברה, welcome to another episode of Positivity. I'm very excited to be here with Reb Dudi Panet, entrepreneur, and he's the owner of this restaurant, Orchidia, where we're sitting here in Borough Park, in, in the heart of Borough Park. Everybody knows about this place, among many other restaurants and businesses that he owns. I'm very excited to sit here with him today. First of all, a quick break to our sponsors, and then we'll get back to the episode. איינע פון די אינטערעסאנטסטע זאכן וואס איך האב באמערקט אין מיין ביזנעס איז as I tried growing it and scaling it און צו אנהייבן מאכן באמת די גרויסע געלטער איז געווען that איך אליינס האב נישט אייביג די קלארע picture. ס'איז זייער שווער פאר א מענטש אין א ביזנעס צו זען אלעס וואס טוט זיך פון אינדערויסן. און דאס איז ווי ארבעטן מיט א outsider קען זיין amazing און געוואלדיג, because they help you with understanding וואס ס'איז וואס פעלט. Sometimes it's a structural problem, sometimes it's a leadership problem, sometimes it's a management problem. ס'דא אזויפיל געוויסע זאכן וואס א מענטש אליין אין א ביזנעס קען נישט זען, אבער איינער פון אלס אלס א outsider קען זען. און דאס איז ווי Prime Leadership USA קומט אריין, א company וואס איך קען פערזענליך, די בעלי בתים דארט, and I know that it's an amazing team that can help you to see your company from the outside and give you the guidance וואס דו דארפסט. Get on a call with them today and take your business to the next level. Prime, Prime Leadership USA, the number is 845-828-6452, 845-828-6452. You deserve the clarity, you deserve the experience, and you deserve to have a business מיט א קלארקייט, וואס run ט געשמאק און וואס מאכט באמת profit. הצלחה. So Dudi, I'm very excited to sit with you today. Shalom Aleichem, I'm And- excited as well. Thank you. We know each other for a You while. tricked me in. א ביסל. I didn't think I tricked איך האב געמיינט, you. דו קענסט מיך רעדן וועגן איך דער האב געמיינט, זאגסט, I'm ready to do it as in זיצן, מאכן א איך האב podcast. געמיינט, מען גייט רעדן, but doesn't matter. I'm here ready, you're here, האסט געברענגט די כלים. Thank you. I appreciate Um, it. yeah, it's I'm very interesting excited. that I um, just deci- randomly decided to tell you Mazel Tov. Yeah. Um, and we got into a and conversation. איך האב דיך אנגעהויבן צו watch ן דיין status, איז דער כח status. And, um, and then you, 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 you said you have an idea, you want to talk about Okeechobee. Right. איך האב דיך געזאגט מיין uh, idea, און האסט געפרעגט, איך וויל קומען. און איך האב געזאגט, nah, not really, whatever. And Yeah. that's how. But איך בין דא, דו ביסט דא actually, and uh, Right. go ahead. So, Ask away. yeah, introduce דיך to the עולם. What do you do? What are you involved with for people to hear? So, ס'איז זייער controversial, איך מיין, uh, but uh, in, in short, I'll tell you why, ווייל, ווייל, ווייל this is א שטיקל יסוד in the way that I think. Okay. Uh, experience only made me better. So, these that's אלץ פון די זאכן, you know, דיינע experiences. I was married several times, put it that way. Okay. Um, failed many times, business, uh, and ברוך השם, איך שטיי דא. I was also close to 600 pounds. I was probably די גרעסטע אידישע מענטש אין דער וועלט. Um, געווען. I didn't know that's even possible. Yeah, Wow. It, it is possible. And Okay. איך האלט מיך שוין אזוי פאר 22 יאר, so Wow. I think that that experience uh, האט מיך געברענגט א סאך experience in life, and um, I chose to live by by my experiences. And וואס מיין experience האט געברענגט, למשל in the marriage part, is there's no right and wrong. And there's also no two ways to think about it. למשל, איך האב לעצטנס געהערט אויף א podcast, איך מיין נישט קיינעם, like, קיינעם אוועקצומאכן, but ווער ס'גייט נישט אריין אין crypto, crypto, crypto. It's very one-sided because איך פארשטיי, איך האב קיינמאל נישט געליינט וועגן crypto. איך האב צופיל א ביסל, but איך, I never did my research about it, you know. He most probably did, whoever the guy Yeah. is, yeah. However, נאך גרעסערע מענטשן האבן געטון, and there's pros and cons. There's always people that think like this, think like this. Um, and therefore, there's always two sides. I understand enough, אז ס'דא צוויי זייטן צו די, צו די picture, like ס'דא צוויי וועגן, ווי מען קוקט אויף עס. איינער קוקט אויף עס דער, איינער קוקט אויף עס דער וועג. So, you can't be like, ווער ס'וואוט נישט פאר Trump איז, איך פארשטיי, דו ביסט זייער passionate וועגן עפעס, but ס'איז אויך דא מענטשן passionate אין די אנדערע זייט. Exactly. In marriage, I found out that there's no right and wrong. ס'איז, יעדער האט זיין story. איך love אלע, ווייסטו וואס, איך גיי מאכן, איך קען נישט נאר צוויי מענטשן, but איך וויל דיך עפעס ווייזן. What, what is this? Flag, American flag. Okay, American flag, beautiful. What is this? American flag. Okay, beautiful. If I ask anybody, yeah, a lot of Yeah. people will tell me American flag, and probably 50% of people tell me a stamp. Yeah. Is it a stamp? Oh, yeah. It's a stamp. It's forever stamp, correct? Yes, uh, yeah. יא, דו האסט עס, forever stamp. Okay. So th- people can look at the same thing, and you would see an American flag, And they will see a stamp. and I would see, אבער דו דעם משולם, do you see one Right. point of empty paper, and then they would see one d- black dot, and they would ask you, you see the black dot, but I see full of white. Right. Okay, blah, blah, blah. ס'איז א שיינע משל, וואס איך מיין. But people can look at the same thing and they would see American flag and people would see a stamp. And it's very simple. א מאן און ווייב קענען קוקן אויף די זעלבע זאך and they have two different views of it. ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ס'איז צוויי אנדערע וועגן, ס'איז צוויי אנדערע. So, אין יעדע story האב איך באמערקט אין life, ס'איז אויך געווען נאך א אינטערעסאנטע זאך איך האב געזען פון מיין experience, people used to tell me, "דודי, you love to argue. דו ביסט טענה'ט זיך א גאנצן טאג טענה'ט זיך." And I try to figure out myself פארוואס איז עס אזוי? But I saw that I get my knowledge, איך האב נישט קיין נערוון אסאך צו ליינען, and a lot of my knowledge I get ווען איך פרעג יענעם אפ, און יענער זאגט מיך, but די נעקסטע מאל איך טענה מיך מיט א צווייטן בין איך אויף די אנדערע זייט, like I would tell them why I'm pro Trump, I would tell them why I'm against, just to get whatever knowledge, און אזוי איז אין תורה אויך, איינער וואלט געזאגט הלכה זאגט אז מ'טאר נישט אזוי מאכן, and then I would get, so איך זע אסאך אז ס'דא, איך האב מיך עכט אויסגעלערנט אין life, there is always two sides. So איך האב עס געזען אין חזל אויך ביי די גמרא, there is always מ'האט געטענה'ט די וועגן די, אבער ס'דא א פסוק, they were trying to, מ'טרייט אויפצוווייזן פארוואס מער מענטשן, למשל חזל זאגן אלעמאל, פוק חזי מאי עמיה דבר, גיי קוק וואס רוב מענטשן טוען. וואס הייסט וואס רוב מענטשן טוען? Because ס'דא צוויי וועגן וויאזוי מ'קוקט אויף א זאך, but אויב דו ווילסט וויסן וואס דו זאלסט טון, you have to understand what most people say about it. So דאס איז וואס איך האב עכט ארויסגענומען פון אלע מיינע experiences אין life, איז basically to look at a thing and know that there's two sides, there's no right and wrong. איך קען דיר געבן א משל, א זייער controversial זאך. די, למשל דא די Flatbush Girl מיין איך הייסט זי, יא? איך בין א משוגענער חסיד. פארוואס איך בין א משוגענער חסיד איז because she is addressing an issue וואס כלל ישראל גייט זיך מוטשענען פאר דורי דורות. עס איז א crazy crazy issue. However, זי טוט עס אפשר אין א wrong way, but זי איז זייער passionate, קיינער אנדערש טוט עס נישט, ס'איז נישטא קיינער וואס קומט זיך נאנט, ס'גייט זיין א צייט וואס מיידלעך גייען מורא האבן חתונה צו האבן if there is no way out, איך וויל נישט אריינגיין אין די, איך בין נישט קיין, איך בין נישט די תורה, איך בין נישט א רב, איך קום פון א רבי'שע family but איך בין נישט די, איך בין נישט די דא געקומען, but זי האט, מ'קען נישט זאגן א משוגענע, א משוגענע, זי address ט זייער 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 א ריכטיגע concern. צו זי טוט עס the right way? It's probably not, yes, איך וויל נישט אריינגיין אין דעם because עס איז נישט מיין פלאץ צו address ן, איך וויל נישט רעדן וועגן איר, אבער איך זאג דיר נאר, איך גיי דיר א כאפ אן, איז צוריק alienate ן parents from children an issue? Yes it is, דארף מען עס אויך address ן, but איין wrong מאכט נישט די אנדערע right. I believe for instance א גרויסע issue פון די רעביס היינט למשל וויי וויי דזשעיקאבסאן וואס איז מיין רבי, איך וואלט אים גערופן מורי ורבי ווייל איך האב אסאך יונק געווען פון אים, מאניס פרידמאן. But I can see they're going down a route אז טאטעס זענען עבדים צו זייערע קינדער פאר טויזענטער יארן, I think it's wrong, why? ווייל טאטעס האבן אפשר נישט גוט מחנך געווען די קינדער נאך די war, ס'איז טאקע post war was very very hard, און מען טרייט צו מאכן אזוי ווי למשל מען האט גענומען די blacks און they were enslaved, correct? יעדער איינער מוז מודה זיין אז זיי זענען געווען enslaved פאר יארן לאנג, however nowadays they want to do the opposite, זיי ווילן מאכן אזוי ווי די whites פאר slaves, און פאר דעם זאגט דער רמב"ם אז מען דארף גיין א middle path, you always have to go in the middle. So, דו קענסט נישט געבן א דריי אויס די זייגער און זאגן okay איך גיי all the way back, you're never gonna finish. So, ער קען געבן, מאניס פרידמאן האט לעצטענס געזאגט, אדער ניין, שעיס טאוב, ראביי שעיס טאוב, אויך מיין רבי, איך ליין אים אלעמאל. Like, by the way, איך וויל דיר עפעס זאגן וועגן צייטונג, ווייל איינער האט אמאל געפרעגט אויף א podcast, like, וועלכע צייטונג ווילסטו advertise ן, ווילסטו ליינען, וועלכע איז. It's also not the right question to ask, but האט ר' שעיס טאוב געגעבן א זאג, your kids are not your נחת machines. Again, I know what you're trying to bring out, אז נישט דאס איז געווען די תכלית הבורא, אפשר אין די אלע זאכן, אדער נישט דאס דארפסטו, but פארוואס זאל א מענטש האבן קינדער אויב ער קען נישט ארויסנעמען פון דעם? ער וועט ענדערש גיין צו dogs which is much nicer און ער דארף גארנישט טון נאכדעם. So אונז create מען א וועלט ווי אונז דארף מען זיי דינען פאר 1000 יאר. איך רעד נישט וועגן אידישקייט. But נאך די חתונה טאר מען נישט פרעגן גארנישט, מ'טאר נישט זאגן גארנישט זייער privacy. וואס איז מיט מיין privacy? איך בין שוין 50 יאר אלט, איך חתונה מאכן מיינע קינדער, איך וויל שוין, איך וויל אויך האבן privacy, איך וויל אויך מיט מאמי יעצט וואוינען א לעבן. די קינדער גייען אמאל זיין אלט. So we're creating a world to go away of the wrongs that we did without balancing it. מען רעדט א גאנצן טאג פון די ענין פון פארקערט. We have to play in a balance and that is my life ווי איך קום אריין. So כ'וואלט זאגן וועגן צייטונגען, ס'איז אויך like וועלכע וואלסטו געליינט? מענטשן, אז דו וועסט איינעם פרעגן וועלכע איז די בעסטע צייטונג? די עמי! וואס די עמי? האסט אמאל דורכגעליינט די גאנצע עמי? ניין! וועלכע article ליינסטו? איך ליין שעיס טאוב. כאפסט? אבער דו האסט ליב די עמי ווייל דו ליינסט די איין זאך. ווער קען זאגן אז ער איז דער ליינער וואס ער ליינט די בינה cover to cover? There must probably are, but 50% of those don't read the whole thing, but they're attached to that one thing, they would buy it, they would buy for that one article every single week, they would call that the best, is that the best? כאפסט? Yeah. So anyway, back to our thing, everything has two sides and three sides, און מיט דעם האלט איך, און דו האסט געלייגט אז דו ווילסט האבן א דאס, איך האלט אז דו דארפסט רעדן מיט מערערע מענטשן, and people should really get the. So you can go on with your questioning about Okeechobee, that is my introduction. Yeah, no, that's very, very beautiful. And ברוך השם, we did that. We brought up multiple people about the Okeechobee, and this is what I do in general on the podcast, is I have conversations with many people to hear perspective, to learn, like you said, to learn about marriages, to learn about the topics that most podcasts wouldn't touch on because the word relationship is something that they don't want to talk to. But obviously that makes us understand why the listeners are here, why we are the number one podcast. Because we're willing to open. Yeah, I'm saying that because we're. דו ביסט א גרויסע, אז מענטשן, people follow you, I guess. Correct. So yeah, so do people. איך בין איך מאל אזא. Yeah, no. So people follow me on Instagram, LinkedIn, WhatsApp, over these platforms. I have about 50, 60,000 followers over there. But then there is the podcast, which comes out every single week, Motzei Shabbos. And the podcast, I just checked, the channel already has 1.5 million views. Wow. So an average episode has 10 to 20 or sometimes more views just on YouTube, and then there's Hey, we're sitting in Arcadia. Yeah, so exactly. So this is this goes. A lot of people see it. Regarding relationships, I think ביסט אמאל אראפגעקומען, I had no idea what it was, and when I went into this business, I was איך בין אזוי פרעמד געווען. Like I really, ס'איז אויך funny, דו האסט מיך געפרעגט, like ווי איך בין אריינגעפאלן צו די business, איז אויך ווייל איך האב פארשטאנען צו food, ווייל איך בין געווען, איך האב ליב געהאט food. So יעדע business, יעדע מענטש, וואס האט א ביסל א business קאפ, וואס איז קיינמאל נישט געגאנגען אין school for business, the first thing he'll choose is make a I buy something for $5, I sell it for 10. דאס איז זייער א simple way to run business. איינער וואס האט א hobby צו בויען, is already somebody that knows numbers, going to finance. But א נארמאלער מענטש ווייסט, איך קויף עפעס פאר 5, איך דארף עס פארקויפן פאר 10, איך גיי מאכן א profit. Okay? So, to food, if you can relate to food, ווייסט, אז איך נעם a sandwich, you know how to make it, you do it. So that's what I started. My first store was like sandwiches and so on and so forth. I'm not going to go into that. Yeah, I actually do want to go into that when we have time. די וועלט דרייט זיך אויף געלט. איינער איז שולדיג געלט, איינער האט אנגעקאקט מיט געלט, איינער וויל בארגן געלט. But this is where אביסל funding comes in to help you make the best financial decision. Whether דו דארפסט אפצאלן credit cards, whether דו דארפסט ארויסנעמען א loan יעצט, ווייל דו ווילסט עפענען א נייע business, אדער טאמער דו פילסט, אז גע try ט ארויסנעמען א loan, nobody was able to help you, אביסל funding will help you. As long as you have a business, an idea, and a path of something that is profitable, אביסל will get you the funds that you need to sort out your credit cards and to sort out to get the best loan at the best interest rate. אביסל Funding understands the needs of כלל ישראל and what they need. They've dealt with thousands of people in the past and they can help you to move forward to get the funds that you need for your business to be successful. Reach out to them today. The number is 646-640-6330. Talk or WhatsApp text. And the email is geld@abyssalfunding.com, or you can check out their website, abyssalfunding.com. Tell them that Weber sent you, or just save their number in the contacts like this. You have them, you can see the updates, and that they know that they came through the podcast. Abyssal Funding will help you get the funds that you need to secure your next journey, your next business venture in your life. Enjoy. I wanted to touch on relationships. What I personally noticed, because I'm almost a year in a relationship, is that I think that everything comes back to ego. Everything that happens within a relationship comes back to ego, meaning to say, this what she just said, this what she just did, or the decision that I'm going to make, what is it going to tell, what is it going to say about me? אז א מענטש האט ביטול, א מענטש קען זאגן, איך האב נישט די ego, אדער ס'גייט מיך נישט אן, and he works on that again and again and again. Something gets really under his skin, עס bothers him, and ער זאגט, you know what, I'm just going to let it go. I'm just going to breathe into it, I'm just going to not care about it that much, and I'm not going to make it about me. I think that that's when they have a much better You was relationship. Probably right, but I'm just going to tell you the question. I'm asking you, like No, in a sense you're I'm probably asking, right, but the question is conversating. Always, I just want to tell you, סתם, איך קום נישט אלס א פיקח, איך קום נישט אלס, I come from the, like, איך בין נישט דער דאקטער, וואס האט זיך געלערנט operating. I come from the experience how it feels, meaning I did the gastric bypass. איך בין נישט קיין דאקטער, ווייס ווי מען מאכט עס. I can tell you how you feel, and it was done on me. I was the one that was from the first people that did it, yeah? איך קען דיר זאגן, ווי אזוי ס'ארבעט, איך קען זאגן, ווי אזוי Ozempic ארבעט, איך קען זאגן, ווי אזוי the Gracie diet, I can tell you how diets work, how the mind works, how. איך קען דיר זאגן אלע זייטן פון יעדע זאך. למשל, לעצטנס איז געווען א campaign פון פון like, people shouldn't offer, like, קיינער האט דיך נישט געפרעגט, ווייסט, אזוי ווי like, people always say comments like, "Take your child" or something, like, המספיק מיין איך האט ארויסגעלייגט. But I remember, ווען מ'האט נישט אנגעקוקט א Down syndrome, ווען א מענטש האט אריינגע walk ט אין א בית מדרש א Down syndrome, האט יעדער אוועקגעקוקט, and they felt so left alone. They wanted somebody to say something, a comment, מאך מיך היימיש. איך געדענק איך האב געהאט א תימן'ע אין חדר, ס'איז געווען די ערשטע מאל, ווייסט, אין ישיבה שוין, ס'איז געקומען א משפחה, and I was the one who fought with him, he loved me. איך האב אראפגעשלעפט זיין דאס איינמאל אינמיטן בית מדרש, he was my best friend. Because איך האב אים געהאלטן ווי א נארמאלער מענטש. So you're saying it's a double. It's either sometimes yeah attention or not. ס'איז נישט דא איין זייט, and they're so right what they say. Sometimes I see they're so right what they say, but איך האלט אנדערש. So I'm not trying to say you're 100% right. The question is, why by marriage you feel an ego? פארוואס ווען איך מיט דיר שלאגן זיך וועגן Okeechobee, Good question. ווערט עס נישט? So in marriage, I always notice there's two parts. There's a partnership, and then there's the love part, וואס איז הארץ. The same thing you always, מענטשן פרעגן אלעמאל, פארוואס ביי ירושה שלאגט מען זיך אלעמאל? ווייל דארטן איז דא א פראבלעם מיט מענטשן וואס זענען צוזאמען געווען, ס'איז דא א heart involved, ס'איז דא א love part involved. So, איי, דו האסט אלעמאל אויסגעפאפט טאטי, דו האסט אלעמאל געמאכט מיט מאמי, ס'איז דא עפעס א relationship וואס ס' bother ט. Correct. אויב איך וואלט נאר געווען א שותף, ער הייסט גרין, דער הייסט שווארץ, it didn't work out, you find a way, מ'האט שוין גרויסע millions of dollars האט מען, א מיליאן דאלער קען מען נישט צוטיילן ביי משפחה. מ'האט אלעמאל מורא יענער באקומט מער. You'll see that sometimes after a divorce קומען זיך אויס די couples, נארמאלע couples, סאך מער. Because the love part goes away and the partnership if there's a child, איך, 99% especially, איך האב אויפגעצויגן מיינע קינדער אליין, have the best relationship with the parent, have the best relationship with מיט מיין ex שווער. איך וויל נישט אריינגיין אין details, איך האב זיי נישט געפרעגט, איך וויל נישט רעדן וועגן אנדערע מענטשן, but דאס איז פשוט ווייל איך קוק, so וואס איך האב געטון איז, איך האב געקוקט פשוט פאר די בעסטע זאך פאר מיין קינד, איך האב יעדן אוועקגעלייגט, איך האב אוועקגעלייגט מיינס, איך האב אוועקגעלייגט אירס, אינטערעסירט מיך נישט, איך האב געקוקט נאר what's the best interest of my child, and once איך האב דאס געקוקט, האב איך געוואוסט וואס די best interest, so ווען דו זאגסט די ego, yes, at the end it's the ego that is going to kill you, but why? Because ס'דא דארטן, so if people can separate, איך וואלט דאס געזאגט פאר סתם א עצה, if people can separate, נעם אוועק דיין personal feelings פון דיין relationship, סתם לאמיר זאגן דאס וואלט געווען א חבר, you share a house with a woman, א איד קען עס נישט טון, marriage, you get married, you share a house, ביסט יעצט א כלה, imagine there is no love involved, you share a house, all these things that would eventually, but what happens if she doesn't like the way you smell, she doesn't like the way you put your clothing on the floor, she's going to kick you out, she's going to say, "I can't live, I can't stand it." מצד partnership, love stops that. באדעקט. Love איז מכפר. So how do you bridge the gap? Don't use it too much. Don't use what? The love? יא, לאז נישט די love צופיל מכפר זיין, וויפיל ס'גייט פלאצן. דו כאפסט? אז דא מענטשן וואס די love איז טאקע מכפר. אין אנדערע ווערטער boundaries, by the way. Exactly. So very important. One part, it's so many things, because love איז מכפר אויף אלעס. The stronger the love is, איז מכפר אויף מער זאכן וואס דו טוסט. But there's only so much I'm going to, יעדע פרוי האט זיך זיין אנדערע, ס'דא מענטשן זענען אזוי אין love ווי קענסט אפילו, איך וויל נישט זאגן וואס, but I don't care, she doesn't want to hear, he doesn't want to hear, it's just we're so in love. Of course ס'מוז זיין עפעס א underlining זאך, כ'ווייס געווענטליך, people say don't use kids for, but א קינד מאכט א שטארקע relationship וואס איז גע based on a common goal, אונז האמיר געהאט קינדער, מ'האט אויפגעשטעלט, after the war people say like, אה, די marriages איז געווען. It's not true, it was very good because it was based on a common goal. They always wanted the, what Hitler האט אוועקגענומען האבן זיי געוואלט אויפשטעלן. So it actually האט עס יא געהאט א גוטע base. Relationship איז געווען שווער, but love איז געווען עכט. They would take a bullet for their spouse any time of the day. א אלטע מען וואס האט געקענט שרייען אינדערהיים איז געווארן קראנק, די פרוי איז געשטאנען דארטן ווי א nurse און געטון און vice versa. So what changed now? It became a, it's a modern world, and די אידן לאזן עס נישט modernize ן. So we became like, okay, so דו מאכסט חתונה א קינד, we're not gonna make him a 17, 18 and a half, אה, א גרויסע חילוק, ווייסט איך מיין. Yet, we have to stand away, ווי מ'זאגט, מ'מישט זיך נישט אריין. וואס ווילסטו פון א 18 יעריגע מענטש? וואס ווייסט די 20 יעריגע בחור אליין? So, מ'איז שוין אין די world פון boundaries, but יעצט ביסט נאך אלץ א איד, דו האסט אים נאך אלץ געטראפן די שידוך, אדער איינער האט אים געטראפן די שידוך, ס'איז נישט מ'איז ארויסגעגאנגען אין די גאס, מ'האט זיך געטראפן, מ'האט געמאכט, ס'איז געווען א relationship פון א יאר, יאר צוויי, so, you gonna have to be there, the younger the child is, You have to be somehow, some out way, עפעס. No. So you're saying they should be more involved, parents should be more involved with their איינעם יא, children? איינעם נישט, מען דארף וויסן, אבער נאך א זאך, ס'איז א pandemic, you have no idea how many kids, we're going off topic, but whatever, how many kids, married kids stop talking to their parents. Why? דו האסט נישט קיין השגה וואס גייט פאר אויף די אינטערנעט, איז watch ן דאס, איך קען חברים, it is a pandemic that מען טוט גארנישט וועגן דעם, because היינט איז געווארן א privileged world that anything a parent says is wrong, און מען דארף דיך איבערבעטן, און מען דארף דיך, now I don't care. But you agree some parents are really toxic. Correct, if I mean, אויב די טאטע. And unfortunately too many of them. Correct. And the young generation just wants to break that cycle. Yes, but what I'm saying is, everything until די דארפסט א קטן הצריך לאמו, you live in that person's house, if he didn't give you a safe environment and you still have an anger on him, שיק אים לעזאזל, I don't want, איך רעד again, איך בין נישט קיין mentor, איך בין נישט קיין שלום בית מאכער, איך בין נישט די אלע מענטשן, איך קען געבן פאר מענטשן עצות אמאל based on my experience, but what I'm saying is, אויב האט ער דיך נישט געגעבן קיין safe environment, ער געשלאגן צו whatever it is, האט דיך געטשעפעט, געשריגן, איך פארשטיי. Then, די מוזט האבן א נארמאלע לעבן, גיי אוועק. But if he was decent. If he was decent, you had a normal upbringing, but ער איז א מענטש וואס פרעגט זיך אלץ נאך. די געגאנגען מקוה, whatever, ווייסט כ'מיין אזא מין זאך, מען דארף נישט ארויפלייגן whatever, but יא, לאמיר זאגן ס'איז א שאלה, don't answer. כ'מיין, רבי יואל ראטה זאגט אלעמאל, ווייסט אזוי ווי. No, 'cause I do speak to teenagers, וואס זאגט רבי יואל ראטה? ער זאגט אלעמאל, אלטע אידן בית מדרש דיך פרעגן, וועסטו לאכן, וואס, ס'פירט זיך די טאטע, ווארט דאס איינס האט מיר געזאגט, you get triggered, you דאס, יעצט again, אויב ס' trigger ט איינער ווייל ער געהאט א שווערע upbringing, כל הכבוד, לאז אים אפ. What I want to say is that I did speak recently even to some of my friends and they and they told me like I was not treated well at home, meaning my parents did not treat me well. So I see why there's a pandemic of children going away from their parents. געזונטערהייט, אויב איז געווען א ערנסטע issue, געזונטערהייט, but what I'm saying is, אויב איינער געהאט א decent נארמאלע upbringing, לאמיר זאגן מיין טאטע טראכט נישט ווי דיר, קודם כל by the way, every parent is gonna be different, די ביסט אנדערש פון די נייע דור. און ס'איז זייער simple, היינט פארשטייט מען וואס מיינט א millennial, איך האב קיינמאל נישט פארשטאנען וואס מיינט א millennial, because אונז זעמיר אויפגעוואקסן, די ערשטע זאך וואס איז געווען איז געווען September 11, איך בין שוין געווען 22 יאר אלט, ביז דעמאלטס האב איך געלעבט, האב נישט געוואוסט, מען האט נישט געקענט פארשטיין וויאזוי ס'האט געקענט געשען א Holocaust, נישט פארשטאנען. Beepers איז געווען די איינציגסטע זאך וואס איז געווען אויפן טיש. איך האב שוין באקומען ביי די ערשטע, ביי די 35 האב איך באקומען מיין ערשטע like iPhone, smartphone, whatever. היינט, איך גיב דיר א משל, AOL, איך געדענק ווען ס'איז נאך געווען AOL, מ'האט געווארט און געווארט און געווארט, יעצט ווען די ערשטע, דאס Windows איז ארויסגעקומען, ווייסט די ערשטע Google זאך איז ארויסגעקומען פאר די אינטערנעט, שנעלע אינטערנעט, עס איז נאך געגאנגען שטאט, but כאפסט? אלעס איז relative, ס'איז וואס, אונז זעמיר אזוי צוגעוואוינט צו אלעס דארף זיין, אלעס דארף זיין, אלעס דארף זיין, so טאמער א טאטע זאגט נאר א קליינע ווארט, you're already married, you have your own family, let him have his own family. דו האלטסט אז די שידוכים system און די relationship system that we have now איז proper? די גאנצע, דאס אז מ'גייט נאך אן א פאלק פון צענדליגע טויזענטער מענטשן גייען. די זעלבע way ווי מ'גייט רעדן פון Okeechobee, ס'גייט זיין די זעלבע זאך, ס'דא די זייט און ס'דא די זייט. Every side has pros and cons, און אלע כסדר. די side איז, okay, so כ'וועל דיך עפעס זאגן, so פאר relationships for a second, זייער אסאך מענטשן זאגן that קוק אן אונזער divorce rate שטייט נאר ביי let's say 20% compared to the world that is ביי 50%, די question איז happy relationship statistic, we know that if you ask any person, an average person will tell you that they don't have, אין אונזער community, they don't have a person that they look up to as a relationship, so דאס מיינט אז אונזער happy rate or not is probably at 50% or higher of people that are not happy in their relationship, and that's very low. It can also be that our numbers are not real because some people just hold back and don't get divorced just because for shame. Correct. So it doesn't necessarily have to be that you have the right numbers. So that's pretty bad. Yes it is, yes it is. However, איך האלט נישט אז ס'איז due to the system. איך האלט נישט due to the system because. What is it due? נעם, מאך נישט די ratio די וועג, מאך נישט א ratio פון like, okay לאמיר זעהן וואס איז די rate פון די percentage. נעם 10 חברים. And you ask them about their relationship. סתם אין private. 9 out of 10 are gonna have a very simple normal relationship. They might not know the definition of relationship, נישט קיין שייכות, but their marriages were created the same way אונזער טאטעס איז געווארן created, and they have a great relationship. They can better it, but דו מיינסט ווען דו זאגסט divorce rate רעדסטו נישט פון יענץ. You come from the system and created a nice relationship based on your own thinking. דו האסט דיך אליינס אויפגעוואקסן, האסט דיך אליינס אויפגעהאדעוועט, האסט געוואוסט אין דיין מח וואס דו זוכסט און האסט גע try ט עס צו אריינברענגען אין דיין So how about we get people to do that? You could, but ס'קען אויכעט זיין people should start telling. At least איך ווייס, at least איך פיל אזוי secure אין מיין relationship for now, at least. But can you יא, איך קען דיך נישט, I can't tell you what's gonna be in 50 years from now, but for now I feel strong and confident. Amazing, but can you also imagine שידוכים era that boys and girls can be very open with their parents on what they should look for? 100%. That would work as well. Correct. So it's not the idea this way versus this way, it is truth versus falsehood. Openness versus closeness. Correct. It's basically וואס, דו האסט נישט געזאגט פאר דיין טאטע וואס דו זוכסט, פארשטייסט, דו ביסט נישט געקומען זיך אויסרעדן, it's not about how many dates, ס'איז נישט וויפיל מאל דו ביסט געגאנגען אויף dates, it is about what kind of relationship, וואסערע מענטש האסטו דיך פארקויפט פאר, ווי אפן ביסטו געווען ביי די איין באשאו, ביי די צוויי באשאוס, what did you talk about, פארשטייסט? The information was done, אויב דו וועסט מיר טרעפן א טאטע טאקע וואס זוכט פאר זיך, ער האט עפעס, מלאך האט יעצט עפעס א פרשה מיט די גאנצע פרשה, עפעס זאגט ער עפעס, איך געדענק נישט די ווארט פונקטליך, but סתם about דו זוכסט פאר דיר א שידוך, עס איז נישט, דו זוכסט פאר דיין קינד, כאפסט? It's about, so it's not, I don't think it's an issue about וויאזוי מען האט אמאל געטון שידוכים, it went very good, and in a lot of cultures טוט מען אזוי שידוכים, a lot of my workers cultures have the same way they do שידוכים. That what? דורך א matchmaker. Right. יא, מען טראגט זיך אן, מען דאס, it's about what happens afterwards and how they. What do you think is the most important quality people should look for in one another when they go out and look for a שידוך, סיי צו ס'איז arranged marriage or if it's. So the first thing is I would, so there's Doctor Phil. You can sit if you want. Okay. Doctor Phil האט עפעס א commandments of marriage, איך ווייס נישט איך מעג דאס ווייל איך וויל נישט געבן קיין information פאר יעדן, but Doctor Phil האט א גאנצע זאך וועגן marriage און איך מיין אז ס'איז זייער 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 relative. Is that what you apply to yourself? No, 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 I'm just saying that ווען מען date דארף מען געדענקען ס'הייבט זיך אן דא, so די ערשטע quarter דארף זיין נאר מיט די קאפ, די צווייטע גייט די heart and whatever. So just to keep it in the nice way, but דו פארשטייסט ווי ס'גייט, יא? So די, אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט ס'איז דא די relationship, עס איז so די ערשטע פאר מאל וואס א מענטש גייט, אויב ער איז אין די outgoing phase, you have to see if relationship works. Can you live with this person? איך האב געזאגט פאר מיין זון, מיין זון האט חתונה געהאט אויף טאהש. Oh wow. פרום, אלע, די nicest couple, און איך שטיי אויף אינדערפרי, איך זאג מודה אני יעדן טאג און דאנק דעם אייבערשטן אז איך קיין עין הרע, ברוך השם א זון, whatever, איך ווייס נישט צו דארף פרעגן צו מעג עס לאזן, but I'm saying is ברוך השם, I told him, you going, דו גייסט זיך טרעפן מיט א מיידל, די ערשטע זאך, מאך צו דיינע אויגן, עפן עס צוריק אויף, קוק איר אן, און זאג מיר צו דו קענסט לעבן מיט די פנים פאר 80 צו 100 יאר. That's it. That's the first thing, כ'האב שוין געוואוסט ווי זי רעדט, ווי זי מאכט, נאכדעם מוזטו הערן וויאזוי זי רעדט, וויאזוי זי קייט. Correct, א voice is very sure. Exactly, so that's relationship. כ'האב דיר געוואלט זאגן, למשל איך זע אלעמאל ווען divorces come in, like, און כ'רעד מיט א פרוי און די פרוי זאגט מיר, he chews, like, he eats up. So by the way, I know him from yeshiva, he did the same thing. Where were you for 20 years? האסט מיר קיינמאל נישט געזאגט וועגן דעם. Because ווען מ'האט זיך געווען love האט זי עס נישט געהערט. No, she didn't hear it. The second זי האט אים פיינט באקומען his presence, מען קען איך קען אים נישט דערליידן, איך גיי shut up already, ער רעדט ער רעדט אויפן טעלעפאן, קענט טעיק איט, יו נאו, עווריטינג ביקאמס העווי ענד יו קענט טעיק דעם, and that's why ווען מען הייבט אן א זאך דארף מען אויך קודם זעהן, does he, does, רעדט ער ווי מיך, רעדט זי ווי מיך, is she the same type? Okay, Okeechobee. Okay. First of all, do you think that, I'm happy to have you onto this podcast because it's still uncommon פאר א average חסידישע יונגערמאן וואס רעדט אידיש ארויפקומען אויף א פאדקעסט און just share his story. So there is a few hundred or a few thousand people that will do it, but that's still very rare compared to the world of millions of אידן ווי רוב מענטשן האלטן עס נישט ביים טון. So first of all, do you think that there is a דירה crisis? Do you think that there is a problem? Do you think that our market is inflated? Do you think that people suffer from the דירה situation, from the housing situation that we have now? Before we even move on to a solution, do you think that it's a problem now, or do you think that it's okay right now? So, איך מיין. And again, it's a perspective, but what's yours? I don't think it's a perspective. I think this is one of the only thing there is no two sides. אז א אינגערמאן האט חתונה און דארף צאלן איבער 3000 דאלער פאר א דירה, it's a crisis. Well, why can't he work a job that pays that amount? He could, ס'איז נישט דא אסאך. Why not? Because look at the economy today, jobs צאלן נישט דאס פאר א. So find a career that will pay that amount of money. You see, you're saying that there's no two sides. I personally think, and I learned this from my mentor Bob Proctor, that. You create your own economy. You know what? I mean, You when know you what? say there's no two sides, You I know think what? there's You're two right. sides. You're I don't right. think there is a crisis. You're right. Thanks. I really Thanks don't for think there's a confirming that crisis. everything has two sides. However, Yeah, but I don't think there's a crisis. However, there is two sides, as in די חלק, אז ס'איז דא אמאל א שווערע economy, ס'איז געווען די depression, ס'איז געווען נישט די depression, למשל, נעם א מענטש וואס איז 50 יאר אלט. He created his economy, everything went well for so many years, and all of a sudden, עס stopped ארבעטן. נעם א מענטש האט א רעסטוראנט. קויפט ער קוריעס, איז א מחיה, מאכט א מיליאן דאלאר א יאר, and all of a sudden stops. Why does it all of a sudden Because stop? people don't spend as much. But people are still spending. People still spending, but people don't spend as much. So an average ticket איז אראפגעגאנגען. אן average מענטש וואס איז ארויסגעגאנגען פיר מאל א וואך, גייט ארויס צוויי מאל א וואך. איך קען דיר זאגן וועגן וויאזוי איך בין יא filled. That's what I was just going to say. נאכאמאל, אין א business דארף מען אלעמאל אנגיין. I'm just telling you. And also you can take advantage of that market. Let's take a business like my business, social media marketing. Yes, the economy is lower, so maybe less people will spend more money. א מענטש האט א cell phone, But some people want to promote their business. Store, און עס האט זיך אויפגעהערט, די beeper האט פארלוירן זיין business. אוודאי דארף ער יעצט אריינגיין אין עפעס אנדערש. You're right. But ווען ער האט זיך געבויט, קוק אן דעם גרויסע מענטש, Crystal Clear, די אלע מענטשן האבן געהאט די ריזיגע businesses, those businesses went down. Now, ביסט גערעכט, ער קען אריינגיין אין אנדערע business, ער קען נעמען זיין resources, ער קען טויזנט זאכן, yes. That's what I'm saying. 100%. It's never, So I'm saying you're never stuck. When a door closes, another one another one opens. Opens, everything is right. But ס'איז קלאר אז ס'דא אמאל economy crisis, מיינט צו זאגן, ס'איז למשל. But you create your economy. Correct. Meaning to say, Correct. I'm giving you a perfect example. My business, if people want to spend less money on social media, there's a whole market, טאקע because the economy is שוואכער now, let's say. Yeah, let's agree that it is sometimes, people stop spending some money, okay? But now they're coming to me for advertisement, whether it is for my podcast, which I have another stream of revenue, or it is even through social media. They're saying, "Oh, if my business is doing a little bit less, people are spending less money, I want to have more exposure out there on social media so that more people can find me." So the incline in the economy is a Correct. Decrease in my business. And the same Correct. thing's for you. Correct. You cannot put out and say, I have my, and you can say, I'm you're hosting, right. you You're can say, right. I'm hosting a mini Sheva Brachos. Instead of Ich going and weiß. renting I a hall, I have my you can ways. איך האב מיין וועגן, איך ווייס. So I'm saying, no, but I'm using you as an example to show that every אבער person. גערעכט, אבער איך ווייס דאך אז די industry האט א קלאפ. עס מיינט צו זאגן, of course, איך דארף improvise, איך מוז מאכן, okay, ווען איך Sheva Brachos, I'll give it to you for a different Correct. price. You're right. Even in איך האב COVID, מער פון by די the way, even in קליינע. COVID. COVID איז געווען א גוט גוטע צייט. But I'll go That's what I'm into saying. Yes. So איך טענה מיך נישט מיט דעם, because thanks for telling me there's another side to the story. אוודאי, יעדע economy create אנדערע מין עשירים. And this is what the Democrats, by the way, טענה'ן. איך וויל נאר זאגן. So they want to change, they want to tip the bucket. זיי ווילן נישט אלץ האבן די זעלבע עשירים. They want to Correct. stop the thing and then לאזן פון די אנדערע זייט. Whatever, איך מוז אויך שוין ווייל איך בין נישט דער גרעסטער, איך קען מיך שוין Democrats און דאס, but איך זאג נאר סתם א משל, you're right, you're 100% right. So צוריק צו דער יונגערמאן, $3,000 a month, However, afford it, איך for האב God's געוואלט sake. נעמען 2 יאר צוריק אן ארבעטער, האבן זיי געוואלט אנהייבן ביי 300,000 דאלאר א יאר. איך האב אליין יעצט פאר 150,000 דאלאר א יאר. Why? Because there aren't many job offers out there. דאס איך מיין צו זאגן, נישט יעדער איינער So איז that's privileged better צו for עפענען א you then. business. Yes, it is. So איך, אמת, אבער פאר דער businessman, און איך בין שוין נישט א יונגערמאן, וואס דארף גיין זוכן א דירה יעצט. But א יונגערמאן, וואס האט יעצט חתונה, הייבט יעצט אן, An average job sold $1,500 א וואך. Yeah, That's and $6,000 a month. 3,000 goes for rent. קודם כל, דער זעלבער rent וואס ארויפגעגאנגען, זיין wages אויך ארויפגעגאנגען, צדיק. זיין wage, דאס איז דאס זאגן, די wages זענען יעצט אראפ, because the business קען נישט afford ן יעצט, ער האט נישט אזויפיל. למשל, איך האב איינער וואס איך קען, ער ארבעט אין rubbish removal. Rubbish removal. דער האט ארויסגעווארפן האלב פון זיינע ארבעטערס. ער קען, he can't afford. ער האט נישט אזויפיל jobs, because So the מענטשן important בויען נישט ones he אזויפיל. kept, the important ones he kept, Exactly, and what's but not important he and didn't נאכדעם keep. מיט די פאר חברה האט ער געזאגט, "Listen to me, the economy איז יעצט שווער, I have to go down." So, כאפסט, האט ער נישט So what I'm saying is, you can't say, אז ס'איז נישט קיין crisis, when the prices are so high, און נישט יעדער איינער is capable of creating an economy for himself. אמאל איז געווען, איך בין א שווערע ארבעטער, some people, their pride and their beauty is, אז זיי זענען שווערע ארבעטערס. I'll work for you, tell me what to do, איך בין honest, loyal, דאס איז זייער א שווערע זאך צו טרעפן, but people are that. But ס'איז נישט דא קיין offerings. Okay, so ווען 3,000 דאלאר צו So ווען דו האסט צו what happens און דו next? create סט, יעצט, איך פארשטיי דאס אויך, ס'איז זייער גוט, ס'איז געווארן א עשירים'ס פלאץ, because מענטשן האבן אנגעהויבן ארויסצומופן. יא, ווי האסטו rent פאר קאסט ווייניגער? אין פלארידע. אין פלארידע איז rent נישט necessarily ווייניגער. אין פלארידע איז ווייניגער, סאך ווייניגער, און אפילו אין טאמס ריווער איז ווייניגער. אפילו ווען דו קויפסט א ranch פאר 420, your mortgage איז. טאמס ריווער איז ווייניגער, אין לעיקוואד איז ווייניגער. When you're buying a house in Florida for 400,000, $500,000, your mortgage is still $3,000 a month. Fine. So, how does this solve the problem? דאס איז פאר דער וואס קויפט א הויז, אבער דער וואס קויפט יענץ מיט א rental, איז די rental גייט זיין 1200 דאלער. פאר א couple וואס הייבט אן, כאפסט דאס? איך מיין דיר צו זאגן, דער מענטש וואס קויפט א הויז איז ווייל ער האט שוין נישט געקענט afford ן וואוינען דא. Correct. אדער פאר דעם middle age man וואס האט געזאגט ביסט משוגע לאז מיך ארויס cash ן, איך cash ארויס 3 מיליאן דאלער, איך קויף מיר א הויז דארטן פאר 500,000 דאלער, איך לעב אין פלארידע, א מחיה. Okay, so זאגסט ס'איז דא א שטיקל crisis, okay, fine. So you're asking me about crisis, you're gonna crisis. דו ווילסט הערן וועגן אוקטשאבי? יא. So איך גיי דיר סתם קודם זאגן bullet points, סתם. Okay. עס איז funny ווייל איך ווייס גארנישט וועגן אוקטשאבי. I'm just telling you the questions that popped up in my head. You just go watch the videos. יא, and I'm gonna tell you סתם bullet points, דאס איז funny bullet points, then קען מען רעדן. יא. Number one, איך האב נישט געהערט דערמאנען קיין איין ווארט וועגן א swimming pool. דו האסט געהערט דערמאנען וועגן swimming pools? ניין. Isn't Florida about swimming pools? יא, I guess they don't want people to I have don't know what they swimming want, pools. מ'וועט באלד זען וואס זיי ווילן. Okay, אבער דו fine. פארשטייסט אז קודם, באלד וועט מען רעדן צו וואס זיי האבן advertised און וואס זיי האבן געזאגט. איך גיי דיר זאגן bullet points. האסטו איינעם געהערט רעדן וועגן אן English department? No. איך האב נישט געהערט. יעצט לאמיר גיין אביסל. זיי רעדן וועגן online jobs because ס'איז אין א ארץ לא זרועה, but כ'האב נישט געזען די English teacher. נאכאמאל, אבער א English teacher דאס האסט אראפגע. איך רעד נאר בנוגע וואס זיי. האסט אראפגעברענגט א פאל, א ווילא, א דאס. קיינער רעדט נישט וועגן א swimming pool. סתם אינטערעסאנט, איך ווייס נישט, איך גיי נישט אריין יעצט פרום נישט, איך ווייס נישט. איך האב געגעבן א כאפ עפעס. They probably don't want it. זיי ווילן נישט אז די neighbor זאל אראפקוקן די בחור און זען ווי די neighbor מיידל שווימט. איך פארשטיי אלעס וואס דו זאגסט, איך האב נאכנישט געהערט, איך האב אויך נישט געהערט וואס מען גייט טון פאר 12 חדשים א יאר, דא איז דא עפעס camp, חופש, ווי גייט מען פון דארט אין vacation, סתם א זאך וואס איך האב נישט געהערט. נאכדעם לאמיר גיין יא אביסל אויף די part. האסט advertised דו גייסט מאכן א שטאט ווי בארא פארק, באלד וועלן מיר רעדן וואס דאס מיינט. און האסט אראפגעברענגט א מנהל, איך קען אים נישט, איך האב נישט קיין השגה ווער ס'איז, ער קען זיין די nicest בעל תשובה, I don't know וואס ער איז, but ער גייט מיט א לאנגע, גרויסע ברייטע הוט מיט א לאנגע בארד. Now, based on that קענסטו זאגן סתם אז, well, די תלמוד תורה איז א זאך אין די שטאט, האט נישט קיין שייכות מיט די שטאט, just in order צו עפענען א תלמוד תורה האב איך געמוזט ארויסברענגען א דאס, האב איך דיר געעפנט איין תלמוד תורה, אזא מינע תלמוד תורה. קענסט פארענטפערן, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט גארנישט וועגן די שטעטל. But to me, דאס זענען געווען די bullet points, so איך וואלט געקענט זיין אויף וועלכע זייט דו ווילסט אין אקעטשאובי, why it's going to work, why it's not gonna work. I can tell you some pros וואס איך האב דיר געטון. First of all, איך קען א חלק פון די רבנים, איינער קען איך גאר גוט, און just to have him on the team, רב זישע אויש, יא, איך האלט אז anything that he's involved is worth a lot. איך קען אויך יודי פערלשטיין, סתם, I know who he is, very nice guy. So, I also כאפ די idea. און די idea איז, די ערשטע זאך וואס האט מיך געכאפט, וואס איז א מורא'דיגע pro, איז ווייל יעדע פלאץ ווי מען בויט, און די issue איז אלעמאל that, לאמיר זאגן, לינדען. לינדען איז באוואוינט, איז אויסגעקויפט, it's over. Correct, סטעטן איילענד. So, סטעטן איילענד. So, you're limiting yourself to a certain thing. So, ס'גייט ווערן שנעלער אנגעפילט, די פרייזן גייען שנעלער ארויפגיין. ווען דו האסט unlimited acreage צו בויען וויפיל דו ווילסט. קען ווערן טאקע דארט א בארא פארק וואס קען זיך, right. Correct. יעצט לאמיך גיין אביסל צו וואס מיינט דאס א בארא פארק א וויליאמסבורג. איך גיי דיר זאגן מיין פערספעקטיוו, יא, מיין American flag, מיין stamp. איך בין אויפגעוואקסן אין בארא פארק, איך בין 47 יאר אלט. 47. איך האב געלערנט אין א neutral ישיבה, ס'האט געהייסן ספינקא. 50% of my class האט געהאט צוגעקלעבטע פיאות און גערעדט ענגליש. און 50% און 25% געווען רבי'שע קינדער, און plain חסידישע קינדער האבן נישט belonged צו קיין איין חסידות. ס'איז געווען סאטמאר באבוב דא, but די וואס האבן נישט, רבי'שע קינדער האבן נישט belonged צו קיין חסידות און חסידישע, and then יעדע בארא פארקע היימישע, וואס איז דען? Any בארא פארק היימישע person, טאטע וואס האט געוואלט שיקן די קינדער האט געשיקט, געווען מונקאטש דעמאלטס, און נאכדעם געווען ספינקא געעפנט, חתם סופר איז געווען זייער א popular, אביסל מער מאדערן, like מער אזוי ווי ליטוויש געשטימט, פארדעם, די דור פארדעם איז געווען, ווי האט עס געהייסן, אדער חתם סופר אדער תורה ודעת, און יעדער האט געשיקט דארטן. שיקאגא, לאס אנדזשעלעס, האבן, לאס אנדזשעלעס ווערט נישט געוואקסן וועגן סיי וועגן ס'איז געפערליך איבערגענומען ביי די מין like left culture, אויך ווייל ס'איז זייער טייער, דעם איז עס האט עס קיינמאל נישט איינגעארבעט, but ווייסט זיי האבן זייער א גוטע סיסטעם, זיי האבן א שטאטישע ישיבה, שטאטישע חדר, meaning יעדער איינער, ווען דו זאגסט we don't discriminate race, color, די אלע זאכן, דאס מיינט צו זאגן ווען די developer, so די pros איז האסט געעפנט אזוי, האסט געוויסט דו עפנסט שטחים, עפענסט גלייך, דו האסט געוואוסט אז א מענטש קען נישט ארויסקומען אן א תלמוד תורה, האסט געוואוסט, so you're opening an infrastructure אז איך גיי דיר אויפשטעלן א שטאט, יעדער קען קומען, but it's not true, קען דען יעדער קומען? ווייל די גלייך דער מענטש וואס וויל א swimming pool קען נישט קומען, דער מענטש וואס וויל א נארמאלע English department, גם אני בתוכם אויב איך וואלט געהאט קינדער, יא אזוי בין איך אויפגעוואקסן, און פאר דעם האב איך א ענגליש וואס איך האב. Again, אונז האבן אויך געהאט, אין some out way האבן אונז געהאט א שטיקל English speaking house, מיין טאטע געווען א רבי, but אמאל איז דאס געווען זייער א נארמאלע זאך, חוץ סאטמאר לאמיר זאגן, ס'געווען זייער א פרומע זאך, יא, ליובאוויטש גראדע, די פרומע ליובאוויטש האט נישט קיין English department, דער רבי איז געווען קעגן. So א מענטש וואס איז זאגסט בארא פארק, ער וויל דאס אויך הערן, ווייסט ער אז דו שטעלסט צו. But it's possible what they are saying is that this is phase one, phase one איז אזוי ווי דו זאגסט די פרום, די tight און דאס, and eventually וועט עס ווערן א בארא פארק. Fine, so phase one, so איך. Eventually וועט זיין א הויז מיט א swimming pool, וועט זיין א הויז מיט א דאס. So איך וואלט געמאכט פונקט פארקערט. איך וואלט געמאכט, הייב אן מיט א שטאטישע ישיבה, דאס מיינט צו זאגן די תלמוד תורה איז א שטאטישע תלמוד תורה, און ווען ראחמיסטריווקא אדער בעלז וועט ארויסקומען דארטן שיקן זייערע אינגעלייט, אזוי ווי טאמס ריווער האט זיך געעפנט. אבער זיי טענה'ן פונקט פארקערט, זיי טענה'ן צו זאגן אז יעצט איז עס אפן פאר אלע מיני מענטשן איז never gonna work out, versus ווען דו מאכסט א tight community די ערשטע 150 200 משפחות קענסטו זאגן קוק אן די מיני מענטשן fit אריין אין די box, די מין style מענטשן, and that's exactly what they're doing, they're vetting every person, און מען גייט אויף איין מאל, ראש חודש אלול or something, גייט יעדער אהין מופן. So מענטשן האבן געפרעגט, ווייס איך געזען אין comments, מענטשן האבן געשריבן, איז דאס א second סקווער? In a way it's worse. האסט נישט ווי צו גיין. האסט נישט ווי צו גיין אויב נישט. ס'איז דא קיין מאנסי 5 מינוט פון דארט. Exactly. So די לייסענס, so. Again, אפשר איז דא וואס מצליח זיין, כ'האב נישט קיין פראבלעם, אויב בעלז, וויזשניץ גייט ארויס און יעדער מאכט זיך א שטעטל, כל הכבוד, האסטו זייער גוט געמאכט, אבער דו קענסט נישט עס אנרופן, איך זאג נישט אז זיי האבן נישט קיין גוטע strategy, איך זאג נישט זיי גייען נישט מצליח זיין, but מיין קאפ וואלט געזאגט, הייב אן די פארקערטע וועג, מאך א בארא פארק, א וועגגעשטעלט א שטאטישע תלמוד תורה, אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אזוי ווי. Maybe זיי מאכן דאס by the way. אבער זיי האבן דיך ארויסגעשטעלט, זיי האבן ארויסגעשטעלט, מיינסט צו זאגן ווען זיי, ווען איך וואלט געווען דער marketer דא, וואלט איך ארויסגעשטעלט דא אן English department, און א אידיש department, א מנהל מיט א קראכער, סתם, נישט ווייל ער מוז, ער קען זיין די סאמע, אבער זאג כאטשיג פון ווי ער קומט, ווער ער איז, וואס די השקפות. So אז ס'גייט זיין א שטאטישע תלמוד תורה. He said by the way, he did say many times, אונז זוכן ס'זאל זיין א נארמאלע open minded שטאט. He said it in the videos. ער האט עס געזאגט, אבער זעסטו דאס. ניין, דו judge יעצט ביי די hit אדער whatever. ניין, דאס האב איך נישט, איך האב דיך ארויסגעברענגט דאס אז ער האט נישט געברענגט די swimming pool חלק, איך האב דיך ארויסגעברענגט דאס אז. ער מוז נישט זאגן swimming pool צו זיין אפן, סקווער האט אויך קיינער נישט קיין swimming pool. אין בארא פארק האט אויך קיינער נישט קיין swimming pool. אבער ניין, אבער אפילו אין מאנרא איז דא מענטשן וואס האבן, correct? Outside מאנרא, יא. Correct, און basically אין פלארידע האט יא יעדער איינער. און א מענטש וואס גייט קיין פלארידע וואלט זיך געקענט באשטיין צו האבן אין טאמס ריווער. די פאקט איז, איך ווייס נישט צו ער לאזט צו ער לאזט נישט, אבער די פאקט אז ער האט נישט גערעדט דערפון, obviously he is not trying to attract that. Correct, because אויב די רגע ער זאגט swimming pool איז דא א גאנצע אנדערע סעקטאר וואס גייט זאגן ניין. איך הער, דו קענסט, אבער אז דו מאכסט א שטאט, אז דו מאכסט א שטאט, קענסטו מאכן א section ווי ס'איז דא. דאס גייען זיי טון. קען זיין. די ערשטע section האבן זיי געמאכט איז א מער דאס. Correct. So דאס זאג איך, דו האסט נישט גערעדט צו קיין איין נארמאלע דורכשניטליכע די typical average, ניין. Average בארא פארק מענטש, א חסידישע plain ע מענטש, איך belong נישט אין חסידות. איך וויל סתם אריינגיין אין א צווייטע זאך און דו זאלסט אביסל פארשטיין. איך בין אביסל biased ווען ס'קומט צו שעלטן אז קינדער האבן נישט וואו צו גיין אין תלמוד תורה, אדער. האסט אויך וואסער? ניין, אדער בחורים, thank you, אדער בחורים האבן נישט ווי, אז מען נעמט נישט אן קיין בחורים אין ישיבות, which ס'איז אויך די זעלבע זאך פון both ways, but איך האב דיר א משל טאמס ריווער, איך האב מיטגעהאלטן ווען טאמס ריווער האט זיך געעפנט, האט זיך געעפנט א תלמוד תורה, איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, דו ווייסט ווער ס'האט אפגעהארגעט די תלמוד תורה'ס? ווער? די טאטעס. פארוואס? Because יעדער איינער וואס האט געהאט א האלבע קינד, בעסערע קינד ווי א צווייטן, האט עס אוועקגענומען און אריינגעפושט די קינד אין א אנדערע תלמוד תורה. So instead of לאזן טאמס ריווער וואקסן מיט א beautiful beautiful תלמוד תורה, האבן זיי איבערגעלאזט, איך מיין, איך גיי זאגן די ווארט garbage, איך מיין נישט ארויסצוברענגען garbage, איך מיין ארויסצוברענגען איז. די שוואכערע whatever. Supposedly שוואך, צו א שוואכערע שטוב, אנדערש ווי, אדער אנדערע שטוב, let's call it אנדערע. So what happened איז, ווען מען פרעגט ווער האט געמאכט די selection, איך גיי דיר געבן א אנדערע משל, דא איז געווען א ישיבה קראסנא, זיי האבן פארמאכט. So זיי האבן געהאט א תלמוד תורה. All of a sudden, א מענטש האט געהאט פיר קינדער אין תלמוד תורה, ער האט געהאט איין קינד, זאגט ער, לאז אים דא. די נעקסטע קינד איז געווען א תלמיד חכם, האט ער אים געשיקט אויף אלכסנדר. קראסנא האט פארמאכט. Wow. ווייל דו האסט אים איבערגעלאזט, so ווער האט געמאכט די selection קודם, דער ראש ישיבה אדער? די טאטעס. So די טאטעס האבן selected און זיי האבן איבערגעלאזט אים גיין, און נאכדעם האבן זיי טענות, so איך גיי נישט אריינגיין. און נאכדעם וויל די זון נישט רעדן צו די טאטע. Exactly, so איך קען דיך מאכן, אלע וועגן קען איך דיר ווייזן ס'איז גערעכט און wrong, but what I'm trying to say איז אז דו עפנסט גלייך א תלמוד תורה וואס האט געוויסע standards תקנות, it's going to be only that. אויב versus דו עפנסט אויף א תלמוד תורה אין די פלאץ וואס קודם נעמט יעדן איינעם און נאכדעם עפנט זיך א group וואס קומט ארויס און זיי create ן אזוי ווי מ'האט יעצט create, למשל אמאל איז געווען די תלמוד תורה אין סטעטן איילענד איינס אדער מ'האט געשיקט קיין און מ'האט זיך גער געעפנט און מ'האט זיך וויזשניץ געעפנט צו כ'ווייס נישט צו איך ווייס נישט אפילו גראדע, I don't know if they, I think צאנז האט געעפנט, but what I'm saying is in order for א שטאט, און וויאזוי ס'האט זיך געמאכט דא אין בארא פארק איז געווען אז ס'איז געווען מער די neutral תלמוד תורה'ס, נאכדעם האט זיך יעדע קליינע חסידות אויפגעוואקסן אביסל און געמאכט א תלמוד תורה, אויפגעוואקסן און מבקש השם, דאס יענע יא, אפילו די like וואס belong ען נישט אזוי שטארק but מער אין א פרומערע style. So ווען דו זאגסט איך עפען אויף א בארא פארק איך וויל זאל וואקסן יעדער זאל קומען און יעדער איינער וועט קענען לעבן א אידישע לעבן, it's not true what you're saying, דו זאגסט איך וויל א געוויסע ultra orthodox, very ultra orthodox, מיט א leniency, but is that what everybody wants? און again, איך געב דיך איין פערספעקטיוו. די infrastructure פארשטיי איך וואס איז אוועקגעשטעלט געווארן, זיי האבן אריינגעלייגט די best, זיי try ען עס צו געבן פאר ביליג, ס'וועט די לעבן וועט זיין ביליגער, ס'איז דא גענוג צו בויען, חברה קומטס ארויס און בויטס, but they're betting on חסידות זאלן, אז די רעבעס זאלן ארויסשיקן די אינגעלייט אזוי ווי בעלז האט געטון מיט אנשי, that's what they're betting on. Right, as somebody was saying it today also, that if they can get one rebbe to actually send out people or to move there. And to me, איך בין נישט די investor, but if I would have opened such a place, it would have been just like בארא פארק was created in the beginning. And actually אפילו וויליאמסבורג ווייל סאטמאר האט דעמאלטס אריינגענומען יעדע איד וואס איז געווען פון די שארית הפליטה וואס איז געקומען פון בערך די background. And די פראבלעם איז אונז האבן הייבן מיר יעצט אן ביי די selections פון געוויסע מענטשן, און again איך בארעד עס נישט, נישט ווייל איך וויל נישט ברבים בארעדן, ווייל איך ווייס נישט right און wrong, איך האלט ס'איז דא זייטן פאר יעדע זאך, און אזוי ווי איך האב דיר געזאגט איך האלט די טאטעס זענען שולדיג אין די selections, זיי זענען די ערשטע וואס מאכן selections, לאז דיינע קינדער ווי ער איז, און דו וועסט האבן די איין גרויסע תלמיד חכם, okay, מ'וועט אים וועטן, ער וועט זיין די איין גרויסע חכמה לבלין ווי מ'וועט שיקן דארטן די קינד. But די average ישיבה וויל זיך בויען, ער וויל אננעמען אלע קינדער, און if he goes to תלמוד תורה, לאז וואקסן די ישיבה, לאז אים, דא איז דא א אינגערמאן, מיין זון'ס ראש ישיבה רבי יוסף מאיר ווייס, צדיק, ער געבט זיך אפ מיט בחורים, און ער איז פון ספינקא דאס, נישט גענוג, טאטעס נעמען ארויס מיט advantage, בחורים זענען אויפגעוואקסן דארט מיט ריזיגע תלמידי חכמים, but טאטעס status, ווי האט ער געשיקט, פון ווי קומט ער, you know what I mean, איך האב מיינע קינד, האסט גע finish ט תלמוד תורה, לאז, גיי ווייטער אין די זעלבע פלאץ, I told him, די זעלבע זאך איז איין קינד, איך בין נישט געווען קיין ברסלב, איך האב גארנישט מיט רבי יואל ראטה, איך האב נישט דאס, איך האב געפילט אז מיין קינד גייט זיין happy דארט, איך האב אים ארויסגענומען ביי כיתה ח', איך האב געזאגט מאטי I see you not happy, go to רבי יואל ראטה, ער האט געוואלט גיין צו what he wanted to go to this other place called ארץ ישראל, he wanted to go to רבי בעריש פרידמאן, whatever, he went, but איך בין א מענטש וואס איך בין נישט like I don't discriminate אויף די זאכן, אנדערע טאטעס זענען יא busy like, און איך פארשטיי זיי אויך, זיי ווילן ארויסנעמען די potentials, but איך מיין אז אונז זעמער זייער אסאך שולדיג אין די crisis אז ס'איז נישט דא ווי צו שיקן די קינדער, so that's my perspective. It's a great perspective, I love hearing it. כאפסט, איך פיל אזוי ווי דו האסט אויסגעלייגט, דאס איז זאכן וואס איך האב געוואלט הערן וועגן אוקעטשאובי, איך פיל אויך איצט אביסל אין א desert, however דאס איז פארענטפערט געווארן מיט די, איך האב געפילט אזוי ווי, איך קען יוני לונגער אביסל, איך קען, I know the neighborhood a little bit, it's very out, ס'איז like א שעה א האלבע אוועק פון אלעס. Correct, so וואס פשט? But איך האב פארשטאנען אז they wanted to be able, א מענטש זאל וויסן אז דאס איז endless, מ'קען דארטן בויען א לעיקוואוד מיט א בארא פארק צוזאמען. Correct. Meaning there's so many acreage that it will never stop, this will be endless, און א מענטש וויל וויסן אז מען קען נאך בויען, עס איז דא developers behind it, און people are backing it, און עס גייט זיין infrastructure, עס גייט זיין stores, עס גייט זיין, so אוודאי קען זיך עס בויען, but איך, אין מיין, איך קוק עס און מיין בליק איז, in order to build something for a big crowd, for vast majority of people, for a broad spectrum of people, דארפסטו עפענען א שטאטישע זאך. צוביסלעך וועט זיך עפענען די בעלזע community, ס'וועט זיך עפענען די מונקאטשע community, די רבי וועט ארויסקומען דארט א שבת, but ס'דא דארף זיין א שטאטישע אזוי ווי LA, דארף זיין א שטאטישע חדר, ס'נעמט יעדן איינעם, ס'איז נישט דא קיין דאס, נישט קיין תקנות, נישט מ'מאכט קיין זאכן, again, קענסט מאכן sections, אין די section וויל איך נאר אזוי, די section וואוינט אזוי, ס'איז אזוי ווי blocks, אזוי ווי ס'איז דא דא פלעטבוש, אפאר blocks ארויס איז דא אזוי, דא אזוי. יא, לאז עס, ס'מעג זיין אזוי, but לאז יעדן איינעם קומען, לאז, like, if you're saying, again, איך בין נישט די investor, איך בין נישט, איך קויף נישט דארט. It's an important opinion. איך האב ליב פלארידע, איך האב זייער ליב פלארידע in general, I love, I used to love North Miami, יא, איך גיי צו ארלענדא למשל פסח ווען איך האב איך זייער ליב ארלענדא, but איך האב דיר זאגן דער אמת, איך enjoy די חסידים וואס קומען ארויס, like I enjoy די אידישקייט וואס קומט דארטן און מען טרעפט זיך אין אביסל א better environment און איך פיל די חירות אין א געוויסע interesting way. It's good for a week. But it's funny, איך פארשטיי די זאך אז פסח belong ט אינדערהיים, איך פארשטיי אלעס, like I give respect to every way, יא, יעדע perspective וואס א מענטש האט, א פסח קאכט מען אליינס, מען איז אינדערהיים, דאס איז געווען, איך פארשטיי אויך למשל אז א מענטש בויט א הויז, enjoy עס, דו האסט א שיינע הויז דא, זיי מיט דיינע קינדערלעך, יעדער איינער, like, why not use it, כאפסט? Why you looking to go away? Perspectives איז דא זייער אסאך, עסט הערן א רב וועט זאגן א גוטע ווארט, ווייסט, יעדע מענטש, עס געגעבן א, איך האב דיר פריער געזאגט מאניס פרידמאן, עסט הערן שי סטאוב, יעדער האט געגעבן אזא, זאג אזא קליינע saying, like something like, וואו ער איז אזוי קלוג, ער זאגט, okay you got, give me water please, thank you. פארשטייסט איך זאג, so. Again, ס'איז, I feel that that's going to, דאס גייט צוריקהאלטן פון די פלאץ פון זיך בויען, כאפסט? Because they narrowed it down to a certain kind of person. בין איך גערעכט? כאפסט מיין perspective? שכוח. Yeah, I think it's, I love that you started with this idea that there's two ways to see everything. Everything, yeah. And people will see this in many ways, and many opinions will be formed. איך וועל דיר זאגן סתם א funny זאך פאר דו פארגעסט. פאר איך פארגעס. Yeah. און באלד האסטו פארגעסן וואס איך וואלט זאגן, so hold your thought. Yeah. אויב א מענטש, עס זעהן אמאל, א מענטש זאגט, דער מענטש א משוגענער, he סך הכל heard him once, one small thing that he said, און ער האט אפשר געזאגט א זאך וואס tick ט אים אויף, which he might be right, ער האט געזאגט עפעס א נארישע statement, and all of a sudden איז ער נאריש. איך קען אמאל פרעגן מענטשן, like, וואס זאגסטו וועגן דעם דעם מענטש? שטיי ווייט, איך בעט דיך, וואס איז, איך האב אים איינמאל געזען אין שול, און ער האט געשריגן, okay, דו קענסט אים? פאר וויפיל יאר קענסטו אים? So ווען מענטשן הערן אמאל א רעדנער אדער דאס, איינער זאגט, wow, you know who's coming? This guy is gonna talk today. א משוגענער. איך זע עס ביי מיר. פון איין זאך. פארוואס? ווייל איך האלט אז ער האט נישט געדארפט ווערן אזוי גרויס, אזויפיל מענטשן האבן נישט געדארפט. Quick to judge אין אנדערע ווערטער. יא, און מען judge ט אים מיט דעם וואס דו כאפסט. לאמיר זאגן א מענטש פארשטייט נישט פארוואס אלי סטעפאנסקי איז גרויס. טויזענטער מענטשן. So ער האט מיר שוין 100 reasons פארוואס ער איז משוגע, דאס. Correct. רבוש ע who cares? כ'ווייס נישט וואס, אבער ער האט טויזענטער מענטשן וואס האבן, it works. So it doesn't really matter what you're thinking, און אויך וואס איז דערקעגן, קענסט אים? זאג ווען איינער זאל זאגן האלא, דיך קען איך, ווייסט, איך בין אויפגעוואקסן געווען מיין רבי, איך הער, קיינער קען נישט, קיינער זאגט נישט, he did something that worked. געשופט די נאז און געגאנגען ווייטער, דו ווילסט try די אויך. Yeah, so I was saying, so מענטשן האבן perspectives, and I think it's okay, I think it's sometimes important to understand why you have this perspective. Sometimes I find myself speaking to my כלה און איך געב איר א לאנגע speech איבער עפעס א געוויסע נושא, פארוואס ס'זאל זיין אזוי און פארוואס אזי און וואס זי זאל טון next time און פארוואס איינער האט גערעדט צו איר אזוי, און דאן טראכט איך צו מיך, מיין גאנצע opinion איז אויכעט based אויף עפעס, something that happened to me in my life, אזוי ווי דו זאגסט, דו האסט געזען די איין מאל האסטו געזען עפעס און based אויף דעם האסטו דאס. ווייסט אז איך רעד פון מיין experience אבער איך האב נישט ליב צו like reference ן, but לאמיר זאגן whatever איינער האט חתונה און ס'איז דא מענטשן למשל וואס זאגן פריער און זאגן זאגן פריערט. האסט אמאל געהערט די צוויי? So לאמיר זאגן איינער האט חתונה און די מאן אדער די מאן אדער די ווייב זאגט פריערט. משוגענער ווייסט ער רעדט funny ווייסט דו רעדסט funny. Yeah, right, correct. און נאכדעם ווערסטו געוואר אז א האלבע וועלט טוט אזוי. I actually worked on that and tried that it shouldn't be love that makes me enjoy and appreciate the way my כלה does things. כ'האב טאקע גע try ט צו זיין conscious of being okay ווען זי זאגט אדער טוט עפעס אנדערש ווי איך טו עס, because it's okay, meaning openness, I'm open, דו קענסט האבן דיין וועג און איך האב מיין וועג און it's still okay, even though maybe I don't like it or even though it takes me time to get used to it, it's still okay. I want ask you דודי, because one of the interesting topics דא איז די רעסטוראנט, can we move to the restaurant? You own a restaurant? האסט שוין געמאכט. יא. Yeah, so you own one of the most high-end restaurants, probably the number one high-end restaurant, dairy restaurant in Borough Park, heart of Borough Park, on 12th Avenue, 48, between 48 and 49. It's a restaurant that I've known since I've grown up as a little kid. Correct. כ'ווייס נאך נישט דעמאלטס האט שוין א איד גע own ט, כ'מיין ס'איז דעמאלטס געווען ביי א גוי'אישע owner, maybe, ס'איז געווען א אידישע owner. Interesting, ס'איז, איך וועל זאגן, סתם איך וועל דיר געבן די history. So, yeah, tell us the history. No, actually ask away, ask and I'll explain to you, no? Yeah, so no, I want to know how it is to, what you see, my question is, what do you see in the restaurant? What type of people do you see, the couples that come out? You're seeing a lot about כלל ישראל from a perspective, from a lens that nobody else sees. זייער גוט אנגעכאפט, ווייל You see the couples, you see the families, דו זעסט די טאטע וואס שרייט אויף די קינדער, חז"ל זאגן אונז, אדם ניכר בכוסו, בכעסו, בכוסו ווען ער עסט, בכעסו און בכיסו ווען עס קומט צו געלט. Correct. So you see all of them. איינער האט אמאל געזאגט, דו ווילסט פרעגן שידוך אויף א information אויף א שידוך, פרעג די grocery מענטש. Correct, 100%. דו זעסט די טאטע וואס קומט מיט זיין אפגעפארענע טאכטער, די מאמע וואס קומט מיט איר אפגעפארענע זון, דו זעסט. איך זע משפחות וואס איינער קומט מיט זיין טאכטער. יא, דו זעסט די dates, דו זעסט אלעס. דו זעסט די family fights, דו זעסט די, you see everything. So if you want you can talk a little bit about how it is to run a restaurant, but I also want to see what you see. So number one, the number one thing in a restaurant is not to see. Okay, right. So you're Privacy is very, very, very important. The number two thing that you should just וויסן וועגן דעם איז אז a restaurant is not about food, it's about hospitality. א מענטש קומט פאר די environment, ער קומט דא צו פארברענגען, יא אוודאי א מענטש וויל גיין עסן וועט ער גיין אין רעסטוראנט, but ער קען אויך אויב ער וויל איז נאר הונגעריג קען ער גיין אין א take out נעמען אביסל טשולנט, אדער אפילו א בעסערע dish, but people take out sometimes, coming to restaurant is about environment. Now going back to Arcadia, Arcadia is 33 years old. Or a feeling, if I may add, because ער נעמט עס to go for the feeling אז ער זאל באקומען א בעסערע עסן. Truthfully I don't want to talk a lot about the restaurant, it's not the time. ער איז דא איינער Green's Events, קענסט אים? משה גרין? ער האט א BPCU מיין איך, א big party coming up, א big party coming up, ער האט א big party coming up, so there are big things happening here, and I rather not talk about it. But ס'איז 32 יאר אלט, איך האב עס געקענט פון אלס קינד, די פראבלעם איז דו געדענקסט אויך פון אלס קינד, anybody under the age of 30 does not know what this place is, it is a forgotten treasure, אזוי האט איינער געשריבן לעצטנס אויף די זאכן. So דאס איז בנוגע די restaurant business, it's the best fine dining היינט אין בארא פארק, ס'איז דא כ'האב competition, ס'איז דא זאכן וואס האבן זיך געעפנט, but די. נישט עכטע מילכיג, נישט די class. ס'איז דא, ס'איז דא, איך וויל נישט, כ'מיין איך קען דיר זאגן whatever, ס'איז נישט נוגע, איך וויל נישט אריינגיין יעצט אין ביי וועם איך האב פארגעסן, ווייל איינער האט פארגעסן האב איך שוין ביי אנדערע פרענד, איך בין גוט מיט יעדן. But let's talk about this place, first of all it's the biggest fine dining dairy restaurant, it's based on a very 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 good area, it's 39, it's off 13 on 49 Street bus stop that area, so it is it is a very big place און דאס און it's אין די fine dining, it so happens to be מיין food איז consistent און משוגע גוט. Ask anybody that knows this place for years, so מענטשן מאכן דא שבע ברכות היינט נאכט דא א שבע ברכות, so you come in any given night איז דא anything that you'll see in that kind of class, א מענטש קען דא מאכן אזוי ווי דו זאגסט א שבע ברכות און ווען ס'ווערט שוואכער גרעסער you improvise, but דו פרעגסט מיך וואס איך זע ביי מענטשן, יא, מען קען זען אלע מיני מענטשן, and איך זע מיך יעדן טאג because it's about me, it's the image that, first of all just want to tell you the person who opened this was a genius, געווען א פרוי, מזל, יעדער קען איר ביי איר נאמען, דאס just ווייזט דיך וואס מיינט א connection מיט א מענטש, she opened this restaurant, she opened it actually as a small take out in the corner, and then she took on a partner and she made it into a fine dining establishment. And it became like a second home for better people, פאר פרויען וואס זענען געקומען דא, זיי האבן געמאכט זייערע שמחות, so fine dining dairy איז א women dominated business more, ס'איז ווייל א מאן וועט אלעמאל זיין ביי די grill, his thing is meat, א פרוי האט ליב salads, מילכיג, dairy, פיש, that type of, but there are many different things that men like, men like pizza, men like sushi, so. I just stop my sushi, איך קען דיר געבן איין קליינע ביץ אין זאך, because I feel that if you want to serve sushi אין א רעסטוראנט, it needs to be the highest quality possible, meaning, קענסט, א. אז א מענטש קומט אין א רעסטוראנט און ער גייט קויפן א avocado roll, האסטו cheap געמאכט דיין רעסטוראנט. So ווען איך האב געמיינט אז איך וועל better מאכן די רעסטוראנט, איך האב אריינגעברענגט א sushi person, I actually brought it down. ווען איך בין אריינגעקומען אין די רעסטוראנט האב איך געקוקט פון א פערספעקטיוו, וועסט מיך פרעגן, יא, איין קשיא, פארוואס האסטו נאכנישט איבערגעמאכט די רעסטוראנט? Why didn't you, you know, we spoke 2 years ago. I'm here 3 and a half years, און יעדן טאג האט מיך געלערנט זאכן. It's like it took, when I came in I knew right away I'm gonna do this and that, I'm gonna מאכן, מאכן דא, אריינברענגען די מענטשן, די שעף, מענער וועלן קומען. איך האב מיך אויסגעלערנט די ביזנעס, I saw the good times, the bad times, the better times, איך האב אלע צייטן געזען, analyzed, גערעדט מיט מענטשן, גערעדט מיט יעדע customer, to find out what brings them in, what is a restaurant all about, so יא, מען זעט די מענטש, מען זעט די, you see everything when people coming out to eat, the way they treat people, מען קען, it's all, you can see two people sitting and they don't talk to each others, they go out, they eat and they walk out, you can see all of these things, you know, מען זעט עס. But again, my job is not to look, to make everybody feel comfortable. And create a great environment. And that's what I see. I think like one of the interesting questions are that people always have is like, a restaurant, is it a profitable business? Can you make money? Can you not? How do you see that? If you want to share. So yeah, so I'll tell you what. So לאמיך קודם אביסל back it up. איינער האט מיך געפרעגט אמאל א שאלה, why is every store, if you go on 13th Avenue, a regular store, until 70, until 60th Street is Yiddish. After that is Goyish. Every store is put in over $1 million in a Yiddish store. Everything after 60th in the Goyish Italian store is $1.79. Meaning they put in nothing in there. The ganze structure is $20,000. Why? Right, okay. The answer is very simple. So nicht weil der Jid liebt to spend. Because the only place people spend, the more religious you are, the mehr fremd du bist, der einzige Platz, wo du gehst da raus, is a restaurant. It's the only place where you can, so when you spend the rest of the day, or a store for that reason, or for anything, this is It's your an outing. outing. Ja, a Platz, wie man geht in movies, is this a secondary, is this, a, Kannst du ein nach das, ein nach das. מה שאין כן א גוי האט options, ער גייט to the city, ער גייט צו Rockefeller Ich bin Center. reingekommen, du, hab ich gehabt, du, sei da für mich, ich hab es noch als, you know, ich hab, you know, ich hab Titel, sei, now I want to bring even more better, ich hab es schon gehabt, mach mich משוגע, mach mich film. But there are customers that really want it. People will come, they want to This know, is if I'm our doing ein Borough outing. Park, this is what they want. And it doesn't cost me, ich kann um alles in der Kusche Weg. Ja, so kommt der checken, so was ich will behalten, was ich mal, was, like, er kommt jeden Tag, soll ich kommen dreimal, was, soll der Customer fühlen, als ich stelle an sich, bei Gaben nicht. Verstehst? There's also new, people want the asham, people want everything, so Klosenberger haben. So I'm actually working on everything in that. I want this to be the best kosher place possible, because ich halte das eine wichtige Sache, eine wichtige Sache in der Restaurant. So ja, die kennen sich Menschen, was das sieht nicht anders fragen. You can see all that type of people that want to know before they make a simcha. But, But why do they say that 90% of restaurants fail? I don't know. Ich kann nicht antworten, but Baruch Hashem, ich hab durchgemacht, schwere Zeiten. Mein Restaurant ist, ich meine, das ist wichtig, ich hab gemacht, it's full. Come any given night. I didn't know that you're coming. Wir haben so zu geplant, guys kommen da. But yeah, again, it's. What do you think is your secret to success? It's sehr alt, it's the Emes. It's, So people know people the know place about the already? place. Ja, ich hab nicht keinmal, ich hab nicht keinmal, ich hab nicht einmal reingelegt. Like, I never, ever. So, ich hab nicht getouched mein Social Media, ich hab noch nicht geöffnet, man. Man, man. Ich hab jetzt der erste Mal replied für, auf mein Google, das, ich hab jetzt geöffnet, because part von meinem Sache, was a big party coming up, is, man übergenommen zurück. I never opened my Instagram, ich hab nicht kein Instagram, so ich hab nicht geöffnet mein Instagram page yet. So people tag me and I have no idea what they're doing. Ist gemein? Also ich hab mal gedacht, also you want to tag me, here's where I look from the back, I must tag them from the Tag, back. weißt? But we're working on that. This is a compliment, by the way, that you kept it going without any advertisement. Kept it without going was very strong, but gerade so wissen that a restaurant is also wie man sagt, man kann nicht sagen, kein Oimet. Ein Mensch ist oder er jöret, er jöret, oder er geht darauf oder er Man kann nicht, restaurant also works that. It becomes, also bekommt noch einmal dasselbe Sache, selbe Sache, noch einmal, noch einmal, noch einmal. People get bored. People want always chedishim in a restaurant. So I've seen my competitors in the, let's say even in the Fleischiger restaurants. ס'לעבט, ס'איז, so I would say secret to success is going back to דאס וואס איינער האט געזאגט, אין וועלכע paper וואלסטו, well, קודם how about asking who is your audience? איך האב ליב די בעסטע paper בחצרות הקודש פון ירושלים, גייסטו advertise ן די רעסטוראנט אין ירושלים? Why not? ווייל דיינע customers זענען נישט פון דארט, די זעלבע זאך, ווער זענען, know your customers, so people do all these, איך זע מיינע competitions אמאל, אדער איך זע סתם people אין this line, יא איך גיי advertise ן, איך וויל עפענען א רעסטוראנט אין די פיליפינס, און איך ווייס ווי, און איך בין געווען יעצט אין די Caribbean. האט ערשט אמאל אויסגערעכנט ווער ס'גייט קומען דארט, ווער אין Caribbean דארף עס האבן, וויפיל מענטשן גייען דאס דארפן קויפן. מענטשן זענען אין love מיט אן idea, איינער איז געקומען צו מיר, איך וויל אין לאנדאן עפענען, ער איז געקומען דא, לערן מיך אויך invest ן, קום אין לאנדאן. זאג איך, וויפיל מענטשן אין לאנדאן גייען זיצן ביינאכט אין א רעסטוראנט, איך הייב צו טראכטן, אה, קיינער נישט. So וויפיל געלט ביסטו גרייט אריינצולייגן, פאר וויפיל מענטשן גייסטו. איך האב איבערגענומען א existing זאך, דאס איז נישט קיין קשיא, you know, ס'איז, איך האב איבערגענומען א זאך וואס גייט פאר יארן, ווייסט מיין 32 יאר, 33 יאר יעצט, וואס די רעסטוראנט ארבעט. כאפסט? דאס איז א long time, ס'מיינט נישט אז ס'איז נישט געווען גוטע צייטן, שוואכע צייטן דא. But איך האב איבערגענומען א סיסטעם וואס גייט, מ'דארף עס קענען maintain ען, מ'דארף עס קענען מאכן, אוודאי איז שוין צייט, ווייסט א אלטע lady קומט, Mister פאנעט, איר מעגט שוין איבערמאכן, אבער ווייסט וואס איך מיין? די אלטע lady דארף אויך א שענערע פלאץ, זי וויל אויך זען עפעס, you know, דו קענסט זען אויף וויאזוי ס'קוקט אויס, but to me, I said, I gotta do my research, יעדע פינטעלע, אזוי ווי דו זאגסט, איך האב managers, ווי מ'זאגט, פון מיין experience, I need to live this, I need to see what people want. איך, יעדע מענטש, every customer that makes a שמחה here, I'll show you testimonials, מען שיקט, מענטשן זענען צודרייט happy אויף די way they get treated and the way די שמחה קוקט אויס, א lavish שמחה, so that is probably my secret, that מענטשן פילן זייער special ווען זיי קומען דא, they feel that they get taken care of, די food איז זייער consistent און זייער גוט, איך האב געהאט דא למשל, יעצט איך האב געברענגט א דא א אמת'ע מעשה, דזשאן, ער איז, איך קען מיך נישט דערמאנען, איך וועל דיר אפשר עס איבערגעבן, ער איז א שעף אין א גרויסע, ער האט געעפנט אסאך רעסטוראנטס. ער איז געקומען דא ווייל איך האב געוואלט אפשר consult ן, ער האט געקאסט, he tasted the food and he was like no way, you need nothing, ער זאגט בנאמנות, he walked out, he said you need nothing, איך רעד דאך די basic foods, I will go to, of course I spoke about that whatever, אזוי האב איך געזאגט איך וויל נישט קיין סאך רעדן פון די רעסטוראנט, but but די food איז very good, so די food איז זייער גוט, זייער consistent, מענטשן קומען שוין זיי קענען די food פאר יארן לאנג, און nothing changed, it's good, it's big, it's. ס'איז די עולם איז מחיה, א שמחה באקומט מען א five course meal פאר א right price, דארפסט פארשטיין אויך ס'איז אסאך ביליגער ווי פליישיג. Correct, so you have an advantage. אין די לופט לאמיר זאגן עס וועט אים קאסטן 10,000, איך ווייס איך ווייס נישט. How much איז average שבע ברכות אויף 3000 דאלער למשל, און דו באקומסט א five course meal פאר 40 people. Correct. איך בין טייערער ווי א פליישיגע store, איך וויל נישט רעדן פון אנדערע stores, sorry איך האב גע mention ט פיר די לופט, because איך האלט ס'איז נישט fair, איך וויל נישט רעדן פון יענעם. But איך ווייס according צו אנדערע stores זענען פליישיג זענען אפילו אביסל ביליגער but I'm not אין די high כאפסט איך נישט אין די high range so א מענטש קומט דא ער פילט און ער באקומט פאר די געלט he really feels like you should know that יעדע עושר anybody likes something free יעדער איינער they like to be taken care of. So that's a trick? Always make sure that ס'נישט קיין trick. What do you give people? Look. איינער פרעגט מיך, אבער א ביזנעס, מען דארף זיין אין די ביזנעס, איך האלט אז מען דארף נישט, איך האלט אז מען דארף נישט היינט צוטאגס זיין אין א ביזנעס, אונז האמיר היינט, אונז זעמיר אין א וועלט פון cameras, אונז זעמיר אין א וועלט פון set up things, די owner פון McDonald's איז נישט אין יעדע McDonald's, די owner פון Applebee's איז נישט אין Applebee's, קענסט דיך בויען א job if you want, I now have this job, so I do it, eventually I wanna get out of here, יא? But you can always give it over and be on top of things, but ס'דארף זיין א connection ווי א מענטש קומט אריין. A person wants to know, איך בין נישט אין די פרעמד, איך בין נישט דא אויף vacation ווען איך קום צו א רעסטוראנט. If I come to a restaurant twice, three times a month, anything whatever, they want to feel that they're appreciated, and I understand them, because איך וויל אויך זיין appreciated. So you give free stuff? Not necessarily, it's not only the free stuff, it is anything you want, ער האט נישט קיין טיש, I'll try to get you a table, I'll get the chef to stay open an half hour, come 9 o'clock I'll get you the table. איך קען נישט, איך האב נישט אזויפיל זאכן צו ארבעטן יעצט אין די מאמענט, I'm working on that, דאס איז איינע פון די זאכן וואס איך האב געזען אויף, you know, אין די פאר יאר, but if somebody would ask me, דודי, וואס איז די secret, וואס איז די secret, וואס איז די secret? Ain't no secret, there is no secret, you're in the business you understand it, but די ערשטע זאך וואס א מענטש דארף טראכטן, stop dreaming, because מענטשן האבן א dream, איך גיי עפענען א רעסטוראנט. יא, איך האב אזוי פרי געזאגט פארוואס רעסטוראנט, ווייל ער קען 5 דאלער צו 10 דאלער, he knows food, ווייל ער האט געגעסן, ווייל יעדער מענטש עסט, האט ער צוזאמגעשטעלט, okay, אויב האט ער ליב screwdrivers, גייט ער מאכן, okay, so איך גיי אימפארטירן screwdrivers, גייט מיך קאסטן 3 דאלער, איך פארקויפן פאר 6 דאלער. האסט אמאל געטראכט וויפיל מענטשן נוצן screwdrivers? ווי אפט גייט מען עס קויפן? ווי לאנג last עס? אז עס last צו לאנג, וואס האסטו דערפון? איי, גייסטו מאכן עפעס וואס צוברעכט זיך. So, people have to know their target, און דאס איז וואס איך זע מענטשן מאכן mistakes. מען עפנט אויף stores אין די weirdest פלעצער, אויף די weirdest אופן, like, אה, און ס'דארף ארבעטן. אמאל געלונגט עס, אמאל ארבעט עס, but that is the Do you have other restaurants also that you're involved איך האב אנדערע, יא, איך האב, at this point גראדע האב איך נאר איינס, נאך איינס. Which one? איך האב פארקויפט מיין sushi, איך האב געהאט Nori Bar, איך פארקויפט מיין. איז געווען מיין ארבעטער, nicest guy in the world, I think he has a very good sushi. Yeah, I know him. I had their sushi a few weeks ago. Very, very good sushi. ער האט actually יעצט געקויפט די K-Bars אין וויליאמסבורג און אין No way, two of them? Yeah, so he wants to be in the sushi line. ער איז געווען זייער אינטערעסאנט. He was passionate about sushi. Ambitious יונגל, זייער ambitious. I don't want to go into why I saw why he wanted to buy it. But he was like at one point, איך ארבעט מער נישט פאר דיר, either I'm a partner. ער האט נאר געוואלט, he wanted to be passionate about something that he has. Correct. I gave him a partnership and then he just bought me out. And he went into, and he's now focused on sushi, hopefully, and I think he's going to do amazing. I think, I mean, whatever. So ich bin left mit a bagel shop. That is also Which one? Nishnash? Nasha Bagel הייסט עס. Nasha Bagel? אויך 30 יאר אלט. Oh, So wow. I happened to fall in, איך בין אריינגעפאלן, ס'איז נישט אז איך האב געוואוסט פאר דעם, but ס'איז אזוי געווען, אז די business וואס איך האב געקויפט זענען אלע געווען existing for a long time. So Did you do anything in that place? Did you change it up? Ja, יענץ האב איך, Yeah? יענץ You האב איך, read it? יא, יענץ האב איך. And it's doing well. איך געלט. It's doing okay, ס'איז זייער א stable store, but יענץ א necessity store, I'll explain to you the difference. This is a luxury store, יענץ א necessity. The basic average מענטשן דארפן ברויט. This is the poor man's luxury, לאמיר זאגן, איך קען מאל זאגן א אנדערס מאל, יענץ איז א necessity store, ער מוז, די רייכע מענטש, די ארעמע מענטש, זיי מוזן עסן אינמיטן טאג, זיי זענען אין די ארבעט, they need to eat. מענטשן מאכן אויך א mistake, מענטשן מיינען מ'וועט עפענען א bagel shop אין א באוואוינטע area, so וויפיל מענטשן פון די, אין א באוואוינטע area דארף קיינער נישט קיין bagel, קיין tuna bagel. זונטאג איז א שוואכע טאג. Schools ברענגען דאך די ארבעט, offices ברענגען דאך די, מענטשן עפענען shops אין weirdest places, פארוואס? וואס מיינסטו גייט געשען? ווער גייט יעצט קויפן? ווער איז דיין, so figure out who's your customer. אויך ווען איינער וויל פארקויפן א store, why is he selling? כאפסט? איך האב עס געקויפט פון מענטשן וואס זענען past retirement. Just פאר איין reason וואס איך קען דיר זאגן. But the question, the real question is why is a person selling? But could be he didn't run it well, fine. אבער ווייסט אז דו קויפסט א געשטארבענע ביזנעס, how much is א געשטארבענע ביזנעס worth? Correct. And to the people saying prices are too high, what do you say to them? Prices is too high to me too. Correct. וואס זאל איך טון? איך בין נישט דער וואס קובע די prices, you know. לאמיר דריין זיך זאגן. יא, ס'איז דא צייטן וואס א רעסטוראנט מאכט געלט, ס'איז דא צייטן וואס א רעסטוראנט מאכט נישט קיין געלט, ס'איז דא צייטן וואס א bagel shop מאכט געלט, ס'איז דא צייטן וואס ער מאכט נישט. ווען ער מאכט נישט איז צרות. דו פארשטייסט? איינער האט מיר אמאל געזאגט sushi? הא! 300%, זאג מיר גראדע איז 800%. But דארפסט פארשטיין אז ביז מיין ערשטע sushi roll קאסט מיך 3000 דאלער יעדן טאג. Because of the chef? איך הייב ערשט אן צו מאכן ביי די אכציגסטע ticket. Why? Ticket number 80, ווייל ס'קאסט מיך די chef, ס'קאסט מיך rent, ס'קאסט מיך electric, so די שעף, ער נעמט 1200 דאלער, ער מאכט נאר rolls. ער דרייט, אבער קענסט מאכן ווען מיין דרייז מאכט א צווייטער, ער ראולט, ער שטייט דארטן 1200 dollars a week, ער ראולט. So דו ווייסט וואס עס קאסט מיך דא צו ראולן, so אז איך פארקויף איין ticket, כאפסט, קאסט ער מיר 300 דאלער. So people don't כאפ, יא, איך לייג ארויף א, איך געדענק אין די, איך האב מיך אסאך געלערנט, you know, אין די משך פון די צייט, so איך געדענק אנהייב פלעג איך נישט קענען אויסהאלטן, anybody האט מיך געפרעגט, tuna sandwich 5 dollars? Are you crazy? און איך פלעג אלעמאל גיין אויף די channel, איך פלעג אלעמאל זאגן I understand you, I feel you, ווייל דאס איז די עכטע זאך וואס מען דארף זאגן. But איך פלעג פרעגן, if you tell me how much it cost דיך א tuna sandwich אינדערהיים, באקומסטו פאר free פאר די גאנצע יאר. ווייסט, איך פלעג אזוי געבן אזא offer. ס'דא מענטשן וואס האבן עס געקענט אויספיגערן, but מענטשן קענט פיגער איט אוט, ביקאוז מען כאפט נישט, א can tuna איז 2.49. אסאך מאל מער היינט, ברויט קאסט געלט, דו קענסט נישט קויפן איין פעקל. א bagel קאסט 50 cent, whatever. איך האב פאר די נייעס, גיי אריין אין די store היינט, קאסט א דאלער שוין. יא. So, עסט מיך פרעגן וויאזוי קען היינט bagels מאכן? ער האט א אנדערע וועג וויאזוי ער פארקויפט. וויאזוי טאקע מאכט? ער פארקויפט נאך א tuna bagel פאר 3 דאלער? יא, איך מיין אזוי, אבער ער מאכט אליינס זיינע bagels. So, דו קענסט מיך פרעגן וויאזוי Corn's Bakery קען פארקויפן פאר די wholesaler. יעדע ביזנעס איז א אנדערע ביזנעס, קענסט נישט אריינגיין, און ער פארקויפט אויך tuna sandwich, so מאכט ער געלט אויך אזוי און אביסל אזוי, okay fine, גוט מארגן, you know, ס'איז דא, but דאס דארפסט אויך פארשטיין, וויפיל customers, you know, האסט געעפנט א store אין א געגנט וואס נישט דא אזויפיל customers, understand, for me to be open for you, וואס דו דארפסט, איך מוז דיר רעכענען, איך האב נישט קיין ברירה, איך קען פארמאכן, but איך בין נישט דא לשם מצוה, איך מוז מאכן געלט. Now מיט די bags, יא? מענטשן גייען זיך רעגן. But איך האב געהערט מענטשן וואס האבן שוין געכאפט tickets, I right away told them דאס, you charge 10 cents for a bag and we giving only paper bag. אידן האבן עס זייער נישט ליב, I myself am against it, but איך האב נישט קיין ברירה. וואס גייט אן פאר מענטשן א paper bag? איך ווייס אז ס'איז צורייסט, ס'איז נישט convenient, מיר איז זייער גוט shopping bags, אבער איך קען נישט ליידן פאר דיר. Correct. כאפסט? איינער פרעגט מיך, דו צאלסט די tax פונקטליך? איך ווייס נישט, אויב איך גנב'ע וועל איך נישט גנב'נען פאר דיר. ווייל דו גייסט נישט זיצן פאר מיר. Cut that out, איך קען עס לאזן. But איך מיין צו זאגן, דאס איז חשבונות וואס אונז מאכן מיר אליינס. But, so, דו פרעגסט מיך, people, it's a losing proposition, nothing is a losing proposition. מענטשן מאכן שיינע restaurants, מען דארף וויסן וואס מען טוט, וויאזוי מען טוט, אמאל, אין יעדע ביזנעס איז דא שוואכע צייטן, גוטע צייטן, and מען האפט אז די גוטע צייטן איז מער ווי די שלעכטע צייטן, that's the idea of it, you know. Yeah. Very nice. Okay, I think that's a wrap. I know the party is almost coming in, so I'm gonna leave it at that. Anything else, Dudi, that you want to share with כלל ישראל before we wrap up? מ'זאל זיך אויפהערן צו שלאגן, you know, כ'ווייס ס'איז אזוי funny דו פרעגסט מיר זאכן, איך ציטער צו זיין אויף א podcast, you know, it's so not me, but for whatever reason האב איך דיר פארציילט מיין מיין history, so סיי וואס כ'האב דיר געזאגט וועגן די די מענטש וואס איז, כ'וויל נישט אויך נישט זאגן די נאמען, whatever, but וואס וואס נעמט זיך אן פאר די וואס זענען עגונות, און סיי די וואס נעמט זיך אן פאר, ס'העלפט נישט פאר די קינד, און בכלל, you know, take out the love part of it, look at it as a partnership, מען האט א קינד צוזאמען, מען מוז זיך מסדר זיין, and it works by me so beautifully, and I'm definitely sure that it can work by others, אוודאי קען אמאל זאגן א מענטש איך וויל, מיין spouse וויל נישט, could be, I don't know, איך בין נישט, איך בין נישט דער מענטש וואס גייט מאכן, איך קען נישט מאכן שלום, איך בין נישט דא אין די line, but if both parties understand that מען דארף זיך דורכקומען. I personally למשל אויף יענע זאך האלט אז די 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 מעגן זיין איז ערגער because קודם כל it always depends you know to to alienate a kid it depends in what age it's also not up to you and at a certain age איז עס שוין up צו די קינד דא איז עס up צו דיך ווען דו decide סט יענע ווי לאנג יענער דארף זיין אין תפיסה און ממילא וועסט קיינמאל נישט קענען like there's nothing you can do איך האב א טאכטער וואס איך האב נישט געזען פאר 18 יאר. I'm very close to her now. Okay, I missed her, but למעשה, למעשה, און ס'איז אביסל אנדערש די upbringing טאקע אפשר געווען, but, but, ווען איך וואלט ווען געווען busy מיט מעגן זיין מיט די אלע זאכן, יא, it would kill the child. ס'וואלט מיך נישט געהאלפן. So זי, איך וויל נישט רעדן פון מיך, you know, איך ווייס אפשר נישט, אפשר זאל מען עס cut ן, whatever, but, what I'm saying is, אז מ'שלאגט זיך און מ'. און מען טוט זאכן וואס דאס, it doesn't help. So איינער קען זאגן, זי לאזט מיך נישט זען, זי לאזט מיך נישט זען די קינד. Okay, so זי איז טאקע א רשע, 100%. But וואס טוסטו? אבער וואס דו גייסט יעצט טון, און דו גייסט מעגן זיין, גייט ערגער מאכן פאר דיין קינד. So it's basically saying, זי האט געמאכט א שניט אין דיין קינד, און דו גיסט זאלץ מיט bleach. Wow. Correct. It is just escalating. איך קען דיר נישט העלפן, איך פארשטיי זייער גוט דיין feeling, איך מאך נישט אוועק דיין feeling, but דאס איז די מציאות וואס דו טוסט. And that has to stop. און כלל ישראל has to stop. So, correct. בתי דינים זענען unfortunately נישט ווי ס'דארף צו זיין. דאס איז א גרויסע תיקון דארף צו זיין. But we are in a better world. אונז האבן איבערגענומען די וועלט. אונזער נייע סיסטעם האט איבערגענומען די וועלט. People like you גייען אויף די אייגענע וועג. We have to spread שלום. דאס איז איין זאך וואס איך קען זאגן, אויב איך וואלט געהאט א voice וואלט איך געזאגט אז כלל ישראל גייט צוזאמפאלן if we keep on fighting. מען מוז זיך קענען דורכקומען מיט מענטשן, איז the only way we can continue. So beautiful. ר' דודי, thank you so much. Appreciate it guys. Check out Orchidia in Borough Park in Brooklyn if you want to order, whether online or in person, to make a שמחה. And everybody, thank you for being here. Remember to like this episode, share it with a friend that can enjoy, subscribe to the channel, it means a lot. Every comment means a lot. If there's enough comments, I always say we'll make a part two. And. If you want to join the membership from every episode that we put out, there is bonus content going out every קען איך week. פרעגן עפעס? Yeah. וואס האט א מענטש פון א, וואס טאקע, you got me so fast, you know that. Yeah. How, וואס האב איך פון, וואס האסטו, like, אה. פארשטיי דו האסט content, אבער וואס, Correct. למשל א מענטש ווי מיר, אבער For קען you- מאכן נאך איינס, וואס האב איך דערפון? So- Okay, איך פארשטיי אז מענטשן גייען זען וועגן מיין Correct. רעסטוראנט יעצט, אבער דו האסט דאך געוואלט וועגן Okeechobee. Correct. So the number one thing for you is the inspiration. You're inspiring people. They see a person, you said, you spoke about your marriages, about your kids, about your business. They see a nice, successful person. Okay, so what's his thinking? What's his מהלך המחשבה? How does he think? How does he make decisions? And what decisions did he make? אז דו האסט שטארק point. You said you didn't, you chose not to fight. You chose to be בשלום. You chose to Actually see both sides. I chose to look at the side of my child. Correct. נישט both sides. So you never know. איך האב נישט מיין זייט, איך האב נישט מיין Yeah. ווייב'ס זייט. So you never know which parent is listening to I don't this care. I and holding. chose the side of my Correct. I'm child. saying you never know who's listening to ווען this איך and האב gets מענטשן מיר inspired. געזאגט, ווען איך האב חתונה געמאכט מיין זון, אז wow, זיי מכבד געווען זייער משפחה. ניין, איך האב מכבד נישט זייער משפחה, מכבד געווען מיין זון'ס זיידע, באבע, Correct. פעטער, מומע. ס'איז מיין זון, ס'איז מיין זון'ס חתונה שוין מיינס. Correct. מען דארף זיך ארויסנעמען. Correct. Most people don't. You have to. I think that most people, or a lot of people, don't see it that way. Everybody so if you sees can it. talk They can't about do it it. openly, if you can talk about it openly, it inspires others. And for me, I enjoy to bring the inspiration to the world I as hear, I well. hear. So that's really what it's about. And ברוך השם, now there's also advertisers, so for me it became like a פרנסה as well. And the advertisers get very nice reviews. איך האב דאך- שטארקע When were you here? How many years ago? 2, 3 years ago, 2, 3 years probably. ago. ממש I started my ניין? company. You Yeah. grew. ברוך דאס השם. ממש, ווי מען זאגט, Thank you. Yeah, I was not so famous as I am זעסט, דאס וואר רבונו של עולם דער וועלט. Yeah. Thank you, everybody, and thank you, Dudi. Appreciate it. Yeah.